ge a kgona go bolela a be a botša ba bangwe gore letswalo la ka wa tsa letswalo la ka le mpuditše, letswalo la ka le mpuditše. Jwale potšišo ko gore disaene tšeo di bonang le kgono e ka ba mabapi le bagwera ba gago, baagišane ba gago, meloko le metswalle ya geno, kapa batho fela bao ba tsebang, kapa batho fela bao ba tsebang. Na go fetša go wela ka gare ga meleko yewe, o tlo o botšiša mang? O tlo o botšiša mang ka lebaka la gore letswalo šileo le ya go bolediša. Letswalo šileo le ya go bolediša wa le ignora. A re tšeeng ba mabenkele ka mo ke mokareta re kgoneng go bona rena re tšwela pele ka sebopego sa mohuta mang. Ke amalunga weMutse Community Radio Station ayamenywa ukuzokuvuselela ukuba malunga walo mrhatsho. Kumenywa namalunga amatsha begodu akhuthazwe ukuzozitlolisa. Kumenywa abosomabhizinisi, inhlangano ezijameleko, ama-NGOs, ilutsha nawo moswa o boloka moswa maibuye e Afrika Navarra maibuye e Afrika mara Navarra humulela mane a re leboga motheletši wa Mutse Community Radio gona fa le go 96.3 FM. A pele ga fa go tšetše culture space ba etla wena ba re Jeremane a re leboga ka go rialo motheletši wa Mutse Community Radio gona fa le go 96.3 FM. Re anamela ka go rialo gomme re anamela ba gešo re anamela re a ba bona ba šitše ba tsene ke ba le boramadimetša Smaili Madisha, re a leboga Tutusi le Mahlango, Khoni Boni, RHB Molekwa, re a ba leboga Bodoli Shikwane, re a ba leboga Palesa Ntombi, Sebotse sa Bakoni, re a leboga Patishe Khapola, re a go leboga le wena a Ramabela Mohlapa Machaka, re a leboga Makelepe a Radingwane, ai khona man, re a leboga Moroka ke no ja sebaka se ngwanesho, ke go dumediša ebile ke go amogele ebile ke kgolwe kudu gore na o tloga o bile le weekend e monate gomme ka sona sebopego sewe le kopelwana ke lewe Tamisha Prof. A ke go leboge malome ka kapa a ke tamiše batheeletši ba ka Mutse Community Radio Station, ke tamiše magoši ya gaborena, ke tamiše baruti ba porofeta mangaka setšo, ke a le tamiša ka dikgokaganyong tša leago, ke tamiša balli ba rena ba bošegong ba lekgono, ke a ba dumediša, ke leboga ge le fihlile magagešo ntle le go senya sebaka. Nako ya lena ke yona ye malome ka kapa ke wo a lego ka fale ga metšhini e mentši, nna ke ngaka Moremi malome ka kapa o tla lefa melao ya radio and then ra kgona go tseba gore go tloga mo magagešo re ya kae, ba fe melao malome ka kapa. A re leboga Moroka a re ba dumedišeng ebile re ba amogeleng ebile re ba netefaletšeng gore ba fitlhe lefelong la maleba mo e lego gore ba bantši ba šitše ba ile ba kry-a thušo gomme na go ka pala eng gore le bona ba e hwetše
magagešo ka mo ke ka gare ga sealemoya sa motse community radio gona fa le go 96.3 FM jale ka ge professor Mremi a bontšhitše gore ke nna ka kapa ke yena professor Mremi ge lekwa ba re malefo ba ramogala bokamo ge lekwa ba re laki ba ramogala bokamo ke bona ba netefatšang gore lo ka moka di tsamaya gabotse ebile ba šoma jale ka maporana šoma jale ka maporana ba katile seemo ge nto ngwe le ngwe a go ba šoma jale ka maporana ge dilo di tšwa tseleng ba kgona go di buša ka pela ka gore re a lebaka magagešo melao ya ka mo diphapošeng kgašo number 1 re a hlomphana ka fa number 2 re se ke ra dika solo re duleng tabeng tša rena tša nnete tše di re tlišitšeng mo di re tshwenyang maphelong a rena ge ba re botšiša dipotšišo re fetole se ba re botšišang ba se ke ba re ge ba go botšiša wa nyaka go hlalosa o arabe nto ba go botšang yona gore re kgoneng go tšwela pele re kgoneng go bona rena thušo le tlhoka mohutamang se sengwe gape difounu re kgopela re di beng silent ba gešo se sengwe ga re tsenane ka ganong ge e ka ba mohlomongwe go tlo ba le se e leng gore le ka hloka go ngangišana ka sona re no ngangišana re fana chance ya go bola re sa tsenane ka ganong ka baka la gore ge o tsena motho ka ganong o thoma go ba mogononelwa gore go ra gore go netse dingwe ga o nyake di tšwelela mola e le lena le tlileng mo pitšeng tše kgolo se sengwe gape ba gešo mahlapa ga a nyake ge polelo re a e apeša re a tseba gore sealemoya kua se theeleditšeng ke batho ba bagolo le ba bannyane gomme nto ngwe le ngwe ye e tšwang ka mo gare ga sealemoya e tsena ka gare ga tsebe ya motheeletši ga ya swanela go lomela e swanetše e be ye e leng gore motheeletši o swanetše a ekwe jale ka gore yalo ba gešo re a leboga re tlo no tsebiša gore ke rena bomang re tšwa kae ra dumediša batheeletši ke moka ge re fetša ra tsena ditabeng ba gešo abuti ke tlo thoma ka lena ka moeng ke letamišeng ke moka le tsebišeng gore na le bomang le tšwa kae alright thobela batheeletši ba MCRS ke tamiše Dr. Mremi ke tamiše le wena ntate ka kapa le bathuši ba lena ka mokwe nna ke koketšo mokgwatšane ke tšwa ka fase nna ka mpheleng koketšo mokgwatšane re a leboga wa rra le kopelwana le wa le no re gannyanenyana le ye ka mo go kgaetšedi ka fa kgaetšedi le kopelwana ke le ngwanešo o ka re tamiša le wena ke moka wa tetsebiša dumela matheletši ba motse FM le ntate Mremi ka moka gona le bathuši ba gagwe ya ke nna Zandile Mokgwatšana go diafasanela ka mpheleng re a leboga wa o theka ditho o se kwa tšhoga ngwanešo o se kwa tšhoga o bolokegile ka mo a go nto e ka diagalang ge e ka ba o bohletla le tokološi ikgone le išetše ka kua ntla ya tsena ka mo koko le kae re gona koko ke mang kae ke Sara Mokgwatšana Salate ka mo mpheleng o Sara Mokgwatšana ba o sepelang le bona ke bomang koko ke bana ba ka ba o ke bana ba lena bobedi bja bona wa re ya lebogatlhele moroka šiba o ba dumedišitše mongaka ga ke tse gore mohlomongwe pele re ka ba fa sebaka gore ba re fe go le se borala mohlomongwe go na le seo le ratago gore le ka se fetiša ke nagana gore a gona se sengwe malome ka kapa a re napere dikwa ga botse re a leboga mongaka a butiko ketšo le kopelwana ke le mongaka le lebane le wena o ka nape wa no tsena ditabeng ke moka wa re solela tšona ka bokgware le botswerere thobela tšatšing la lehono gore nna ke le koketšo ke fetše ke fihlile mo pitšeng tše kgolo goba ke ngwaletše pitšeng tše kgolo ke na le bothata ba ka ga ke robale ke tla rata go thoma mo bo thomeng gona ga ke thome so mengwageng e ka ba mebedi goba meraro e fetileng be ke le motho ke phelang ke lora dilo tša badimo go atla le mo e leng gore ga ke sa no lora dituku fela le go no bona dipheko ke šetse ke lora ke wa badimo a gone toro ke ileng ka e lora ka se botse mma motswadi wa ka everything ke lora ke botsa mma maabane ke lorile so awa ebile nka ra senke ke bolela a gore ye ge selo mme wa ka ke ngaka tlogele ngaka go tloga go ile go ba busy gae ka kudu mokgekolo mara le ka tšatši la mehlola a sanka no ditia ga tee fa a sa re gona ka nkere no check okay
ga ke ntse ke lora tšeo ke lora ka mokgwa go fitlhela mo e leng gore ke a mmotsa ke lorile monna wa ngaka a swere pudi a itekeleditše a swere ka maoto a somokoko tlo o lebeletse fase a fita mo pele ga fatlego sa gagante nna go na le mathwasane kwa mo gating so kwa morago mara ena a ba tlogetse a feta so nna ke le ka mogare ga jarata mara ke go tsebe mo motseng o monne ga a feta so wa go eletša nkare o go eletša dilo tša malopo tše wa go eletša wa feta wa kitima le nna ke a go eletša ke swara ke tsona dilo tšela ke a kitima le monnela o potelela ka mo morago so ka mafuri ka mapoteletseng ka ntsha ke tsebe o tsene ka mofeng wa kwana ke a lla ke tepona ke lela gona molatorong a ke sa tseba gore o tsene ka mo nka mošalang ka morago ka ntshe ya feta toro eo ke botša mme motswadi ke lora solo wa sanke ka noešiwa felo wa tla le mo e leng gore ka tla ka tia ke peine e bohloko ka mo magetleng ka a ke ntse ke tia ke peine so ba fetša ba mpiletša motho bo go na le monne mongwe o ile a thwasa kua gae e be le thwaswana gae mara ka nako nkare ba šitša gorogile nkare ke ena ileng a thušanyana go founelwa ngaka tsoko ya tla kua gae ka mmotoro le taola tša gage a fihla go tsena ka mo gong ka ntombeng wa lwa legoga monne le a ditšholla a bolela ka mokgwa a bolelang gore no motho ko mogolo badimo ba bommaga le ba bopapa ge nkare ba mmaka 1 2 3 o swantse gore a tlhapišiweng ka pudi pudi e ile a no ba lona ntsuleo ke le ka go bolela ka tsona tšeo nkare ke bona nkare a banya ke nna ke thušega godimo ga dilo tša mphuteo go fitlha le mo e leng gore jwa dilo tšeo a ke tsole go diagetšeng a ke sa lora tšeo ke di gateledi jwale ke di gateledi godimo ga ka ke di gateledi be ke ne mmago bana ke sa dula le mmago bana baka ka tšhaba gae ke sa tlo ke sa gae jwale ke ya be ke bereka dipolaseng ka nako ke ya mmerekong ke boa ga bommago bana baka ke robalantse a ka tšea beke tše pedi mokgekolo a fela a founa a re netankano go bona fela ka sefatlhego nkano go bona ke re go a swana gae ke tshwenya ke digateledi ke tshwenya ke mara a ke le botša a le netaba a le nyako nko so bokaone nna ke no itulela gona mo wa feta beke ya boraro beke be šetse ke tshwenya ke selo jwale ke re ge ke robetše mmago bana ba ka robetše mo nna ke robetše mo re le mompeteng immediately nna ke swantse ke sware ke boroko go tla ntonyeneng nkare ke esenyana gore nkare ke eng mo tlhogong ya ka e dumanyana go no tswelela selo se nkgotle mo phatleng se no nkgotla kore nkare motho wa nthoba so mara ntwantshe a ke e bone e nthobang ntwela e ntshwentše nako e telele matšetši a mantši ke fela ke tsoša mmago bana ba ke selo se se sa nkgotla ke thoba ke selo mo mara a ke tse gore ke le ena a tsebe gore ke eng ra kgotsa go tla go fitlha le mo e leng gore le ena ke a moteina wala ke ntse ke le busy ke mmotša ke gagabo ka nako eo ke re ke tshwenya ke selo se busy ka re la mafelelo a semphušitše mo e leng gore se mphuša le mo morago so mo duduleng se ke wela le ka mo thuko gampete ebile mapele wa rra ge se go swara mo diduleng se go phuša ka nako ye o kopanetse mapaeng le motho wa ka go ba o no bote thobaletse nno nna ke mo thoko yena sho mo robetse nna ke mo thoko ke thobaletse mo thoko ga gage selo se se nong gotla gore a ke tsebe gore ke eng se be se mphushe ke wele kwa sofeng e fetse ke re Jesus ga ntšha e fela ntshwenyanto ba fela ke no Jesus ke sa tsebe gore nkareng no Jesus ke dilo mo sofeng ke mmotsa mama ga ba ke gone robala ke tshwenya ke selo se se le nna wa kwata jwa le mtholo wa ka ya go dilo tša gago ditlelo eneng a ke sa tsebe gore sentse ke reng mafelelong ka re no a ke no boela gae ga go polane ka boela gae go boeleng gae ga ka a sanko gwa noloka selo lo tšela ntwela jwale še na le nna kore ke re kare kgwedi ya June ke feditše ke sa robale at all nna bošego be ke sa robale gore nka tla ka bolaya nnete bošego be ke sa kgone robala at all cause ntwe a ke re ka robala ya tla warra ntwe o tshwenyegile ka gae o bontšhiwa dilo tša maphala le tše dingwe ke moka wa hloka thušo wa bona go le kaone gore o ithoballe ga bo le kgarebe la gago jwale ge o le kua selo se se go kgorometša didula selo se se go kgotla ka mo matlong le gona go repota kua gae ga gone thušo ge o botša mohumagadi wa gago gore dilo tše di tlile le wena tše ke dilo tša gago gone jwale ge ke be ke bolela le wena mosegare o be o le Thambo ka kua Thambo ka kua ke ka ga butiago ke ga buti bophelo bo o bophelang ge o le ga geno le ge o le kua go mma go bana ba gago le ge o le kua go a butiago ka Thambo phapano e ba gona
phapang e ile ya ba gona Mm. go fitlhela mo e leng gore a e sa ba gona be ke kgopela gore ntate Kapa ke thome mo e leng gore ke tloge gae ke thambokile jwang as a belief la mafelelo nna ke tloga gae ke tšhaba nna gae ke tšhabile a ka tloga gae ke tšhabile ene ebile a ke tshepe gore nka tla ka boela selwanka e le gore a go lewa ka nthelang gare ka mola ntwela ga e sa le gona goba go shapa a nka se tsogile cause godimo ga ntho e ntse e ntshwenya so ke re be e ntshwenya bošego ke sa robala bošego ke totšha bošego ke robala mosegare fela nako ke kgone go robala sekgoeng ke nnete gone gore ke dino ba le peace ke robale fela ka re ne ke boroko ne bo ntshwara mara ke sa go ke tšhaba go robala so go tla mme leng gore e thomong lata le mosegare kwa nnae ngwanesho nnae beta pelo o be monna o metse mare bohloko bo ele teng o re feta batšeng tsona re ya dinyaka wa rra gore ge re šetse re dikwele re tsebe gore na ga botse o tlo o thušega godimo ga eng moroka gona mo o go theeleditše eno o beta pelo o be monna o no dintšha ka moka ga tsona ka mokgo o di tsebago ka gona and then gore re tle re kgone go tseba gore ge re tloga mo way forward ya gore o kgone go hwetša thušokeng jwale e be e šetse go etela le mosegare jwala ke sa kgone gore ke totšhe ke robale mosegare kore nna jwala ke sa tswane le robala kore nnete gone o zuma ke boroko ke go tla ga yona so wa fitlha le mo e leng gore tšatši le leng ke robetše ke tšatši la mafelelo le ke tlo tšhabang ka lona gae ke robetše le mosegare ke a lora ke lora ke tsamaya le mpšanyana ka e nngwe e gona kwa gae le gong jwala ke bolaso e gona mpšanyaneng ga ke tse gore ba ile ba etšaka ke ile ka kry-a sa le ngane ke tswa mmerekong nka re ba re bana ba etopile mo tseleng gore jwalo mara be sa le nnyane be sa le mpšanyaneng nyane e leng gore o ka no kweša gore mohlomong e itimeletše ba bo yona mohlomong so ka e rata ka re ke rata dimpša ka e rata ya ntlwaela ga ke robetse so tšatši leo ke lo re ke tsamaya le yona mpšene re ya go tshela mo gong ka re ke nokanyana so ke tsamaya le yona a e kgone go tshela yona nna ke tšea mpšela ke e bja mo ke tshela nokela a ke fitlhega kwa ga noka ke e bja fase mpšela a ke fetše bja fase ntse re tsamaye still ke sa imelwa moko nka re ke sa rwele mpšela mara mpšaši ka e bona e mo fase ke tša ke swara mo ke checka gore ke eng ntho e isang ke imelang gape ke no bone selo sa maboyana gore ke eng mara ke no ba phoofolonyana so sa katse mara se katse a ke tshepe gore ka ba katse mara e no ba selwanyana se senkimelang phoofolonyana ntwela ile ke tša ke phaphama ya mova mo dikobong tša ka nka re be ile gona ka nnete go swane ka mogola ntwela e ntshwenyang ka gona kore ka ekwa ka nnete gore ntwe be ile mo hlogong yaka like be ile mo hlogong tša ka ke robetse ka ekwa le ge e tšhaba mo mpetong wa ka ke ne ke mosegare ka nako o tseo ka bo 2 ka tsoga a ke tsore be ke swere ke mola jwale ke thusitše ke yona ntwela go tsogeng ka ke tša ke bula monyako wa room yaka ke robala ka mo backroom room tša radi ka mo backroom ya ne ba ragetše ka mo backroom nna lautaka a ke tswa ke bula monyako so ke wa ke kopana le mpša ela ya gešo mo ntle ga room yaka šiona kana mpia ye jwale ke ela o e boneng ko ditorong go fetša go ke fetša go itlotlola ke yona mpiela ya ka be ke tsamaya le yona mo ditorong mara jwana ka re šetse ke bone yona e nngwe nto ke tswa ke tšhogile ka mola kamoreng ge ke thoma ke lebana le mpiela yaka ntate ka Kapa ke no tsene ka mo kamoreng a ke tse o le nna be ke swere keng ke no tsene ka mo kamoreng yaka ka hwetša molamo ke ne molamonyana ka moka go ga molamo ola ke mpiela ke tswa etia sefanteo šele ya tšhaba e yaka kwa pele so ntwa gešo e kgolo ke batile ka morago ntene go ne phašisinyana ke ntwa gale ya tsamaya mo phašising so e yo tsenang ka re tsena ka mo ntlong ya gešo e kgolo ke kitimiša le mpšela nna ka mahlo a ka ke e bona e tšhabala ka ngakong ka ngakong e tsena ka ngakong ke kitimiša ke ntse ke tia la mafelelo e tsene mo kamoreng ya makoko so nna ke lebeletše tsene mo kamoreng ya makoko so and then lebati le tswaletše mo kamoreng ya mokgekolo ya so nna ke e bona e tsena montse emapele wa rra o kitimiša mpia o e phara ka molamo mpia ye e tsene ka ntlong ke moka ya re ka mo kamoreng ya mokgekolo mo monyako o tswaletšeng gona wa e bona e tsena gona mo monyako felela gona mo aga
ntate ka kapa a ke tsole be ke tsene ke matla mofuta mang go ba ke tsene keng nete ke no be ke sene phiki ya monyakola ke tšoti ya monyakola ka molamo ke ntse ke rasa ke bolela ka yona mpše mara gore be ke eng a nka se go botse monyakola ke bolela o njwala ke tsole ba se ba replace je ka re sale ke tsamaya jatši leo gae be le lerata so ke hlapogetse ke bona mogekolo a le ka kwa gare ka mo kamoreng ya gage ka mo wena o be moitia monyako na le ka mo na le ka mo mapele wa rra ke nagana gore mogekolo o thieleditše o tlo te phetolela gore ka nako wena o rothotha monyako ka molamo o be a le kae and then o lekile go eletša kapa go go thiba kapa go go emiša kapa le yena o be ano be a tlabegile gore na ngwana ka o tsene keng ya gona mo o tlo a hlaloša gore mohlomong be ke reng ka re nna ka tekwa gore be ke reng mola mara ke a gopola be ke complaina ka mpša ka gae go be gone le wena le mogekolo le mang be ke dula le nna re le babedi because ngwane o wa gešo o ba dula Pitori a se gala boite ga le Pitori be šitse re le babedi gae and then go ba gona ka mogo ka tia monyakola o pšhatlega sola ke thomo hlapogela kwana ke lahla molamola gona mola ebile ke a lla so mare ke ka morago ka kamoreng yaka ba tla mo fatshe ka lla am sure ke dile a wara ka moka mogekolo nka re o ile a tšwa mohlomong ka taba le tšhoga a tšwa jala ke thoma ke hlapogela gabotse ke expectang go bona bagekolo mohlomong mogekolo a next door gore ba bang ba mo motseng ba etla ba re gane go diregang ka mogae gore o nyako bola mogekolo go ba go diregang o pšhatla mabati go diregang a go atla motho ntate ka kapa le le ikela tšatši leo awa wa rra mapele ge o fetša go tloga mo monyako wa mogekolo wo o pšhatlagantšhitšeng ka molamo o eaka ka moreng ya gago mogekolo o tswile mohlomong e le ge a nyaka thuso ka baka la gore le yena mohlomong o be ga tšhogile gore go diregang ke nagana ga and then ga go ne batho ba ba tlileng a go atla motho e sene seng ke ya felo be ke tšhogile ke tseba gore ke tlo sekišwa mara ka taba go tseba gore nna ke tlo no hlaloša se se ntlhagetseng ka fo itulela ka gae a go atla motho la dikela ke mone furugonyana ka moswanantse le gona ka stylanyana a le ka kwa thukola mollong wa rra a ke re jwale mo a re sa bola ka toro re bola ka ntwa e be re bola ka ntwa nnete ya okay and then go tloga tšatši leo wa tšhaba wa ya ga butago go tloga tšatši leo a ke re ke pšhatlile monyako ya ba ka moswane ka mmona nyana ganyane gore o feletse ka ya ke tsebe ka re nna be ke fele ke re motho a tswang ke fele ke boa ke tswa and then ya re the following day the day after le ke morning ka yona furugonyana a ke tsebe nka re o tšobula case okay nna ke nyakile mmalaya ke pšhatlile mabati ke nyako go batša a bula case ka tšatši leo la tiragalo leo ebile a go atla motho wa mpotšišang le ba buta ba mfounela gore gane o riang mogekolo go regang a gone motho wa mpotšišitšeng ka moswanantse ka le le latelang ke no itse ke tswa shopong tša ba fola di kwa godimo thoko kwa sekolong ke tšo tenyakela sa go fola ga ke theoga kere ke bona vene tše dintše ntšhi thoko ya gešo amso di ka feta 10 vene tša maphodisa tše ne di le gae tše di ne di nyaka nna gore ke nyako bola mogekolo nna ke sa tsebe gore ke rileng ebile a ke tswelela so ke theoga di šetše di gora gore ba tsene kwa go nna ba ntlhoka ba šetše ba tsamaya jale ebile tše pedi kopane le tšona so gane nngwe o gona ka mogare ga yona mogekolo ona gore a mpona yena ga ebile nna ke fedi ke dilebeletše fene tšela ke ne molato ke gatlhane le tsone ebile ke bolela le mošimane mo gona mosarateng sa gešo ore am sure di nyaka o momola ke motho go fela a saena mo maphodiseng go etla maphodisa a saena watwata so maybe di nyaka yena gonne sa se rileng o le nna ke no e feditše ka mokgo kare ela ya gešo yona a ke tshepe gore ke be ka nyaka maphodisa ba kale ka re la matee ba ka notla fela go no butša gore e mona go tlhagileng le nna ka gona ke tlhaloša but a lebeseng ke nagana gore ke nna ke no itša ke thoma ke fitlha ke etinya gešo bathuši ba batletše mola ba re yei o itlhokomela ke thoma mo makalo ke itlhokomela gore mapele ga ba re mothola wa go bolaya mogekološo a re moswareng goba re bitše maphodisa la bueng ba go bona ba re o te tlhokomele mona batho ba le ba nyaka wene ka mogolo o tlo papatlhile ekwa ke re molato ke eng ba re wene o go bolela mogekolo ke thomo tlhalotša batho ba re ke raga gape go regetše so le so ba ra aowa a setawe mogekolo a ka go biletša maphodisa ka yona ene ka re bile wa tseba se se go tshwenyang ke gale o bolela ka sona wa ba o sa go nyakele thušo le mathomong a batla o nyana a tla ba fetša a no bitša maphodisa a re
wene o nyako mmolaya ka mongako ai ka bona gore a gone plan e le gore be le tšatši le nna ke kwanele le abuti gore ke sentse gore ke tsamaye kwa gae ka baka la dilo tše dintshwenyang be le tšatši la ka be ke ntse a ke ya shopong be ke pakile beke school bag ke re ke a sepela fela okay mo bathong eno bile gore ke tšhabile ona maphodisa a lefela ke šala ke tsamaya kwa mphele gane be ke ya go abuti a ntshepišitše gore no ke tla no bona gore le nna gore ke tla bea kwa mfo ka re shifa o mo a o ne boroko then ka fihla go abuti ya ba mo e leng gore le ena o leka go ka nkiša somewhere ngakentsoka le gona mara taba tšantse a ke bone ditsamaile ga botse cause a ka kgona go tlhaloša taba tšantse di a kgaoletša ka mokgonyano mongwe etla ya no beiwa gore motho tso ka no e bia gore o na le division ka mo gonna ke ekweleng a ntse ba rona le division o na le dipono tša go ka bona batho ba se lekane dilo tše di sa etlang so dilo tšeo tshwanetse gore di tswalele aiwa ya batla ba gore mfethu ke ngaka le a butaka okay so ke ena na fela mfutišanyana ke le kwa go yena ke fothanyana ke sa di bone dilo tše at all ke sa tlo ke sa di bona ke le kwa go yena ke fotha ke riang o la no mfile instruction fela mara ke ja go tswala division a re ke sa etla ke tlo tla wena go no mfutiša bekenyana fela mpitše ke tlo tla kwa ke tlo driver ka tla kwa ka tla bona gore mo kwa vision di ja re tswalela so a sanke di tswalela cause mo go tenne go receive cause na a re ntse re le busy ka tšeo senke ke gore ke fitše gore a can go ka se loke no fitše nna ke nako ke ntse ke le busy le wena ke try go ngwalla lena until ba receive ka botša botša no e ya gore ba monnela atle tswale division wa tswa no a itšo ye me and then ke go nyaka thušo no go la ka mogoketelelang motho mongwe ka se ntirele selo pele bo ke baka bomfo because go njwa le tlo thuša nna kwa gae gona ka re ntho e ke e tšhabile kuo okay ke ile le Friday a ke ya kwa Tambo me le Friday ne er Saturday er Sunday beke ya thoma beke ya roropa ke sa tshwenye ke selo beke ya roropa ya ka mo malabone go ya go bola bohlano mkhekolo a founa le ka ya wa re gona malato a gona a ke tla ke tlo le bona bile nka re be le nako ya tša mudende ba go tše mudende Sunday mkhekolo a tla ka Tambo a fihla ka Tambo ebile be ke se gona be ke sa tšulenyana ke le go cousin ya ka ilona ya ikwa Tambo a ke bua ke kry-a ba re gona be šitše le bošego ka no kwiša gore ba šitše ba ruta mmana ka moswana mara a sanke ke ba le boroko tšatši lena a sanke ke ba le boroko total ke sa tsebe gore keng a sanke ke ba le boroko ke bile le boroko ka 6:30 ya furugo a be ke bolela ka ga go setse go sele ntate kakapa 6:30 mara ka yona 6:30 eo neponyane ke zamileng gore ke a itšea selo se le sa ntshwara ka loto sela o se tšhabileng kua gae kwa mpheleng go botsa ga manta ga furugo jwa sela e leng gore go tloga o tšhabile kua gae o dutse ga abuti a senke o no ba le asanke le go nne mogekolo Monday furugo ya le go nne mogekolo o etetse ka ga abuti Furugo Monday. kile boroko furugo go re ne jwale shibule bo Ka ntshwaranya, selo sela se se le gore bala mo ne se make mshitwa ka just be sale ke no patla manyana mola ke ro bala ka thoma ke tja ke borogonyana ke no kwa yeng go ka loto ka pele ka tsoga ka dula ga marago ka sa tla ke sa nya ka selo ka dula ga marago bile ka tsoga se a re dule ka didula wa rra a re dule ka didula re se ke ra dula ka lentšuleo I'm sorry la pele ka dula ka re ke sa robala ya bata ba gore ke tsoga go tla buti ka mona bile ke mmotse ka eo ke na pikino morala ke be ke nyaka extension ga ntse fela plug la extension ka mona ke plaka ntwana element engwe ke fotha ka yona so ke plug la extension ke na bile ke ra ke sa robala ke ntse boroko go fotha ke re lo tjaka kwa ntle ku and then se galanyana makoko lena wa tsoga ile gore abuti na tsogile ka masa o ne le go tsoga ka masa mgekolo ga wa bereka so ka masa wa tsoga wa mothusha ena wa mmerekong ka bo 9 so wa tsoga thusha mgekolo ga ka masa ka bo 5 wa mkhapa and then a ba o to patla manyana le ene and then o tlo tsoga kana go yona tse sharp ka bo 9 gona ya mmereko so lena wa patla manyana a ba sta ba tsamaya ke na go ke mokokotela ka mola ke mo kwa lena o se gatele ding le ke bolela lena ke mo kwa a nkarabe ka mogotla a nkaraba gore be ke mo pholosha se gatele nyana se seng ka ona mogolo and then am plakela ntwela ka gona ke ri a dilo tjaka e se galanyana ke ntse ke sa fotha ka mola ke fetša makoko lena a tsoga jola mo ntle ra dula ra bolela na o ke tlo mmotsa mara makoko e seng ke mmotsa tšatši le gore ntho e ntshwere ka loto a se gale go ndwa kane tswa mo yona eo e no boditše a buti fela and then ka tswa mo yona eo
ke nako ke tlo thomo tlhalosa gore no gape nna ke tlo ngwala pitcheng je golo ka mogoko ga botse ke mo processing eo neta ke kreye phone wa ka a sharp mo ileng gore nka kgona kry WhatsApp sharp ka kgona go ka mokgomanya ka gona kua cause ke tla ka Facebook batho ba mpotsa ba mpha le nomoro gore nka sendela kae mo ileng gore lo jaaka di tlo kgona tsa magabotse e feditse ke thusa ke mosadi ya botaka ka WhatsApp ya gagwe ke dira go fihlella le hono ga ke le mokhwe ke kgona go receive-iwa kgona go arabiwa ke nyaka thuso ga ke nne boroko nna ke robala a o robale wa rra nko jikelo koperana le le ka mo go kgaitšedi ka fang batswadi le a mpona re ke lebane le lena akere so ke bona nto nngwe le ye nngwe mahlong a lena any movement ke bona nto nngwe le ye nngwe moo kgaitšedi wena o dula ga gago and then kgaitšedi ya go shu o lla sello se e leng gore o feditše a hlalana le mmago bana ba gage ka baka la ntwe e motlaišang ebile e motlaišitšeng go tloga ka gae le ga bokgarebe ya gage a boa ka gae mpia šiwe mpia e bethilwe ka molamo monyako o pšhatlilwe ka molamo mogekolo a senke a bitša batho gore bana tla gape nto ge e tla ba motho o tlhaba mokgoši le lena ke sho gore nke ba le boditša re banna nke letlenkeno le tle le mpontšheng ka lona tšatši leo a re no dia songwanešo e thome o hlalose se e leng gore mohlomong abuti wa se tseba goba ga o se tsebe goba abuti ga a se bea gabotse le tše wena ka bo wena o itemogelang tšona mo bophelong ba gago le ka kua ga geno a wona di beile gabotse thata bona bogona bo bogolo tate ka kapa a go nto e lokang a wa re tlemile mo le diang re tlemile mo ka mahuto o le tlemile a go loka seng le tlemile ko kaeng ka nono re tlemilwe mo a wa re tlemile go tlema ka mahuto tate kapa re tlemile mo le tlema ke mang re tlema ke mokgekolo nke o hlalose tlemo ye o bolelang ka yona gore mogekolo o letlema jwang ka baka la gore ebile le re ke ngaka mo e leng gore mohlomongwe o swantse a phentša a le futiša le tše dingwe a wa mogekolo nna ke itse ke balwe ke thasong mo ke yang gona ke itse ka tsamaya le yana mogekolo ga kwa mme o la mmotsa life o le postone a re maganti wa o tlema ngwano na a wa a fo lebelela fase a ra gape gone go nkele gala thatiso ke sa le ngwana wa motswalla na go botsa khutshineo ma se ka fetola awa ra humola le mogala go shura boela gae ka re boela gae mma boa gape a ya kae go yena ngakela gape mo thushetša ema pele o ile le mma ke le mogala ba a botšiša mma gore nkane o tlemetše ngwano aga and then mma se fetola ka fetola and then ge le fetša go boela gae mma tla boela nnoši a boela nnoši kua go mosadi wa lepostolo ko ekwa ntse le ba papula gape mma ke se ka ba ka go thasiša nna ka di tlogela ka gape ka ya kae ba trofala tla ba trofala gore o go tsile ma trofala mo ke tswa go ntse ke go ba mogala ka ra gape motho ba re go ne ba ditso motho a thasiša mara ga ke thoko efe bara wa ka ba trofala ke le postolo mma itla fitla plekeo a nnoši o fitlhe ba ngaketse a wa ka hle wena ba re ka khopela thuso hle batho thasitše a go ne ntwe lokang di sheba le time tla ke tseba le sheba la ka le ka ke tša ke goroga di sheba la time ntse ba thwa sepela phatlalle ke phute le sheba le gone go gore koko ke ngaka wena o ngaka abuti ya go ke ngaka ebile le wa rra ka mo go ne tša di bonang tša go tsamaišana le tšeo tša bongaka kgaitšedi yaka ke nyako o botšiša wena jwale ka moredi ya koko o boletše gore koko o letlemile o tsamaile wa ya kerekeng kae ge o fihla ba botšiša koko dipotso a se fetole a tla boela na nnoši wa boya wa tle wa ya ka Waterval mogekolo a tla kwa gore bo le ka Waterval a boa a ya a nnoši dilo tše ke ka moka ga tšona tše abuti a di boletšeng le tše wena o di boletšeng le tše o di tsebang ebile o itemogelang mathata mo go lona
le nagana gore mmago lena o a seleka ai mo nka se wa sele ka ke tseba ga botse molatong ka re keng nne okay or maybe go ne motho gore maybe o le jalo nka ba ngwana se kwa ke go maybe ba dimbaka ba feta ba gage okay ya lo o le la go reng a thibe bola ba ka badimo a ba thibela mara jwale a se go tsoga gona mo wena ka gore ge ke le ngaka and then ngwana ka swara ke badimo and then ke bona gore o ne matla mantši ke raka mokgwa wena o bolelang and then nna ke le ka go gatelela le go tswalela bongaka bo bangwana ka gore a sekebe a mpheta because a se ka phumela mo bophelong a folo a hlaka ekwa mapele kgaitsedi aka o ra gore mmago yena wa le mogausi le wena a go belegileng o enjoya go hlaka ga lena ga botsitswi kahle we go le khontsho go ditšego go tloga bonyaneng ba ka ke hlaka mamogolo a ka bile o robetse a ntlhokomela mma nthaka ka gae ke hlaka mara e seng gore ngwanesho o be o tshwenya o le motho wa go rata strata thata le masogana be ke sa tshwenye nna ngwana modimo le gale go tloga le gale ke sa le ngwana a seng ka fo mphathego o fitla le mafelong ge papa ira mogalo ka tsa keng ke gopela go tie ngwane ka molapeng ka o mo nyakele mokhukhotla a jule ka ga a ke sa motho ka molapeng la ka jwale o ga gago ke raka bongaka ba gago bo berekela ga gago o tlo bereka uang o le ka ya ka boy ekwa ga boka se bereke le lešwalo le timetse le so di timetse o ka se bereke ka ka moroka a ke tsebe gore pele re ka ya ka mo go koko go ne se o ratang go feta ka sona kua go abuti o ratang go feta ka sona mo go gaitšedi aka pele re ka ya go koko gape ka kua go koko ke mafelelong ya marabe ke nyaka go kwa ena koko ke tsele ngaka mang ngwaka mokhwatjana alright shidiwe koko bana ba bolela lena le ka takarabela ka goreng ke a dikwa moshimanyana tsa di bolelang o bolela nnete mara gare ga ke mo tlhokomele dipudi di a dira jang be ke expectile le tšhelete ya gago motho wa bereka o kere nna ke a golang ke re ke gola mondempe 2000 ke re yena gape wa bereka o gola bo 4000 something ke re mohlomong ke ba latlhela le nna ke latlhela re bone gore re ya jang yena wa bolela ande ka moka tse na di bona o ba mpotsa jalo tsatsi la mafelelo leo a teileng le mati ke letsatsi le ka go tšhaba ka bitsa maphodisa koko a buti o bontšha gore o pšhatlile le bati o le ka mogare ga kamora ke tloga ke dumela gore ge nkebe o be o goeletše o nyaka thušo le baagišaneng ke be ba go kwele a buti ge a thoma a lemoga gore o ka re o a senya a ke no gore nto e be e le mo go yena ge e pipologa a thoma go lemoga o a tloga o ya ka kamoreng wena o a tšwa o ya strateng o ile strateng ko kae wo e leng gore o paletše ke gore a go tšee a boelo wena ka lapeng la gago le tle le kweng mogala boo gore na o be a hloma jwang wa mpotšiša gore yena ke a botšiša ke tšhabile la ya kae ke tšhabile nna ka tšhabela ga bagaditšong ba ka kwa tlase ke re o tlo mpolaya ka gore le la go bolale lebe le tla bo dibedi la botlhanla kore o rile la boraro la botlhanla bekela o fitlha o ema mo danroom mo tafoleng ke morela ke reng ko ntirele fm mo o e bie nakong gore mo nna re mare wa tse gore a ke robale nna mapele koko fm e swara nako phone okay e sa swara nako jalo ore wa tse gore a ke robale nna ke re e botlho o bolela gore go na le selo se nthela se re bolaya motho ke ena jalo ga a rialo ke thoma o tshoga jalo ke robetse go yena o ka kitima le bošio bo ka ntswe le motse ka robala ntswe le motse mara ka mosane ka boga koko ya abuti o emise letsogo pele ke tlotla ka mo go wena abuti koko tšatši le abuti a phiatla monyako o goeletše go kgopela thušo ke goeletse go a setle motho go a sekwe ke motho
and then ba kwele ba se mara senke ba etla o nagana gore wa e ba se batla a wa ke tsore wa ka ba re kule ku ke re wa le satle ema pele koko mola ke ampolae go ra gore ba kwile mošito wa lebati ga ba kwa lentšu la ga go welela ao ke a bona and then ya ka gore ba kwele mošito wa lemati go teiwa a ba kwa ke goelela ka gore ba re a ra go kwa nna re kwele lemati le and then go tswa ka mogae koko wa ya baagišaneng ge o fitlha kua baagišaneng o ba botša seo se kgwetšang ka mo lapeng la gago mabapi le morwa wa gago ga senke ba re go wena ba re a re go fegeletseng ke reye go bona gore na go diragalang ka lapeng la gago ao ba ile ba boifa ke a bona le bona ke timile ka kwa tlase kwa kare le re go bona nna banna ke tsebore ke re ba raoa a re ya ba ranta to mo ba re ke mokgabudi motare koko morwa wa gago o tla išega thata ka lapeng la gago le gotlhe mo a sepelang o ngaka ke eng seo se dirileng ka bongaka ba gago aha ya bolela gabotse ge ke swere magala ke re ke a o reetsa ka kwa ngako a nyake a ka kamoreng ya ga a dumele le mosadi a ga ya ka ntlhatsa a dumele ke re ke a o reetsa o gana thuso go mofa ge ke re ke a o reetsa kamoreng ya gaga a dumele ka nako ke reng ke a gasha ke a o reetsa jwale mpia šiwe e šwatlhile le batu o tswaletse koko ya tsena ka kamoreng ya gago a senke e tsena o e fantšhitše e tsena ke a bona o lorile e tsena a senke e tsena ne ke khietse wa rra bo o emišitše letsogo mo weng ke re kwe gore o be o nyaka go fetiša eng e le gore motlho mong koko ga e bee gabotse tšea le kopelwana ngwanešo mo lokišetše lona le dule gabotse fawe mogekolo a reng be ke mmeela nako mo founung ka re nna santse ke bolae motho le wa sanke ke le bolela le ke le boletseng ke la gore wa fa wa tseba gore a ke robale na wa o sankwele bohloko tšatši leo ke moretse ka re wene ga o nrate mma ke le nna ke le ntšhitše la go bola motho senke ke lentšha and ento e nna a sanke a nthela re ke bolae motho because of a sanke a mpolediša le ga tee le ka tšatši la mohlolo nto ya ntshwara e mova mo godimo gaka ya nkgotla ka menwana e ntirang a sanke a mpolediša a sanke ka e bona right koko a re tšwe kua bophelong ba morwa morwedišo nkane ge le fetša go ya ngakeng kapa moporofeteng wena o boela o ne o nnoši ai ke hwetse ke nyatša a se gore motho moporofete ke morela ke re se mothasise ao o no ba bolelaba kgatlha batho nkane o e ya o nnoši o sa mmitši wa re a re boela a senke ya ke nnoši ke ile e ka hwetse madi sa nkgatlhe wa ya le mang mara ke ile nae go tloga mola wa yang le ena ga senke o boela gape o nnoši ke boetse mara ke ela tsaka jwang di sa go kgatlhe tša gage koko koko re leka go go thuša mo re thuša le bana ba gago theeletša mokgekolo ke nna ke tsamaya le mma maubane re ya ga ngaka moremi ge ke fitlha taba tša moremi a ke di ikwe ebile a ke di kwešiši go ya ka mokgwa moremi a re phekolang ka gona re le ba ga maubane mara ge re fetša go boela ga maubane le mokgekolo re re na a ra mokwa moremi nna ke ya go nyonyoba ke ne ke nnoši ke boela ga moremi ke eng ntwe ke yelang ga moremi ka taba tša ka e le gore ga ka kgatla ke selo ka bongaka ba moremi le ka diphekolo tša moremi le ka dilo tše ka moka aowa mo go mo wa ntlaleletša senkia ke rasetša motho ke re awa koko a re bolele ka taba go rasetša o tswa le morwedi ga senke wa kwešiša diphekolo tša mothola mara wena ka buena wa tle wa boela o ne o nnoši o e ya go hlola tša bophelo ba gago mola e le gore o tswa le morwedi mothola taba tša gage a di a tsebalega mara wena o boela o nnoši o ya go nyaka tša bophelo ba mara na le gore na a sa theogetseng ke re ngwanyane na le kua re nyaka e ya go boela o nnoši koko ke na ke nnoši aowa koko a senkia koko ke na ke nnoši a re tsene ditabeng ge o lebeletše
bana ba go kgatla Ba. a bankgatlha a ba go kgatla alright ge o tšea magala o ya go tshumelela ka gare ga kamora goba ka ntlong ya gago o ba o boneng ye e tla nyakang gore go be le taelo ya gore go tshumelelwe lemphuthisa gabotse nna ke nyako o bolela tsaka tsa bophelo gore go o šala go ba ka mokgwa o goreng tabe ke a kgale ke na le bangwana mo ntle mo go kile gwa re ngwago mongwe ke dutse le mathasane ka kwa Ndombeni ka ya sepetlele ke ke le mo renkeng ka reka diapoloso ge ke fitlha ke a bafa ke fa le mathasana ke tsaya mabedi tse pedi diapole ke di bea mo speakerseng bana ba bapala mo ntle ba tshwana le bo 8 years yena le mo a tshwereng ngwana le ngwana ao ba bona selo se fosa diapole tse ka kwa ntle ba boa ba mpotse ba re mma gape re bone selo se fosa diapole fasele le butswang kere ge ba re ba lebelela ba bona boso fela ba bona hloga motho mara ke ntsho namile ka thoma bona re mo nna yalo nna ke robetse ke no bona ke go hua ka maoto tšatši le leng ke bona ke robaditšwe le bana ba bannyane ke re mara ka ra ke roba le ngwana dilo tse ke tsang ka no bona gore go taba gona mo ke taba e ke be ke tšhumelela alright pele o ka tshumelela jwale ka ge o le ngaka koko o ne ditaola ke natso ge o di tšholla o boneng ke bone yena tokološi eo o bone tokološi alright o dumetse gore tokološi e gona ke a dumela bana ba gago šiba ba sokola ba tlile go wena ba lela gantši o ile wa tšea ditaola tša gago koko wa ba lebelela aowa why senke ba lebelela why o se wa ba lebelela koko koko alright aowa gare a go fetola gare seng Go kile yena gwa tla ngaka tsuku ke bolela ka lesogana le ke dulang nalo taola tsa ka di tswile ya ke leo re phekola yena moshimano ngaka tsuku eo ya tla le moshimano mongwe ke mothasisitse ra mo phekola ba ntsha taba tsa gagwe jalo mo ke tabe ke reng gare go nyakega so a ke reng ke bena le ena tšhelete ga e beemo le nna ke beemo ke ra ngwana ka re dire re fetse koko o thasišitše mathasane a kere potšišo ya ka e re ba o ile wa ba phekola o rile aowa ka ba phekola motse wo wa ga gona o ile wa o phekola o nonnoši o nonnoši ke rela wena o phekotse o nonnoši le ona mathasana alright bana ba ga go šiba ba babe go ne tšatši le o ileng wa ba tšea wa ya go ba phethela ditaelo aowa senke ba phethela alright o kgona jwang koko go šireletša mathwasane wa tlogela bana ba gago senke ba phethela ene bana ba ke ba bagolo gapa se bana mara ba thomile e le bana ene ba sokotše e le bana ene koko o le gona o thwasiša batho ene ba lla ba nyaka ka ditaola nako eo e le bana ke nako e ne ke ba protecta nako e jale ke ba bagolo gape ngwana nyako ra gorela re mma a re lebelele gore mohlomong ka nka ya kae alright bongaka ba gago bo sa bereka koko ga jala bo bereke molato ke tsebene gore go phintshagane le tšhelete a ke e sware gore gagolo ke selo ka gaka tšhelete a ke e sware le ya mogola ke e bone gore dirang alright wa ba tshepa bana ba koko ke a ba tshepa šošo wa ba tshepa ke a ba tshepa sho bona go ba lebeletše ba go tshepa bona go ba lebeletše koko a ke tsebe gore bona ba ntshepa ba ntshepe anke re ba bolela le kore o ba ra ba go tshepa alright go ya ka wena koko o bona o ka re o hloka thušo ya mohuta mang e re swanetšeng gore re go thuše ka nna a ke sa tshwara tšhelete a go sa tsena motho a reng koko ke tla ditaoleng bjang ga ke tsebe gore go tsamayang ka motseng wa ka kore o nyaka gore o be le balwetše
le ba se mathomo balwetse- shiba balwetse ba mathomo shiba le se balwetse a tsile lengwe o mongwe a tla tla ditaoleng ge motlhomo le tšhelete ya mogolo ke e swara kore a golo ke selo ka gaka a kry selo sa ka eno ba dikoloto tse a ke tse gore ke di dira jwang alright a bute o llele ka re thokolosi e mokgotla ka menwana thokolosi e ya mogoga ka maoto le wena o re e ya go goga ebile bana ba e bone e foša diapolo ba re ge ba e lebelela ba kry-a e le gore ke sefatlego sa motho phoofolo ye koko e tshwenyang ka kua gare ga lapa e rakile a buti ka gae le wena e gore ile gore tšatši le lengwe o tšhabe a bute o bone mpia ya felela ka gare ga kamara ya gago a senke tsena yona letsi leo jale wa ya phiatla lebati le mati le pšhatlile a re ebile a rasa a re makoko mphe gawe jale koko a re kwane ge go ka ba le molwetši wa go swana le abuti a tla ga gago ka ge o nyaka balwetši a tla a swere yona tšhelete o ka mofa maele wa reng ka mokgwa ke bonang ka gone mo ditaoleng ke rela gore o ka tšholola ditaola ee jale wa e ka abuti senke o tšholola ditaola koko gape ola ke ngwana gago a ka se tle le tšhelete diphekong ke re ye ke ile ka mo phekola ka yatsile wa reng a ra mmitšang tatone a mmolelang o tlile le thasane laka ore mowe ke ge le mmitša a re wa bajwa ke rela tšatši le a itiang melamo ka a tšeang melamo a itiang mabati ke molwetši ke re ga a tlile go wena re ne molwetši shu o ka mo riang gore o ka mo phekola wa yena koko senke o mo lebelela gore wa ngwane wa ne le maatla maka mo e leng gore o nyaka ke ile ka boifa ke se ka bolela maaka alright o ile wa bitša bana ba gago wa ba botša seemo se ee ke ile ka ba bitša ka ba botša o mongwe o kgole o brakpan o mongwe ke ena a leng thambo ke mosimanyana o mongwe ke ena o badimo koko ba ka se go fe balwetši o ka no tshumelela letlhare wa sepela wa ya mo o yang wa ria mabuala wa phasa ba ka se go fe balwetši ba mathomo ke bana ba gago balwetši ba mathomo ke batho ba o phelago le bona ge ba sa kry-e thušo mo go wena o lebeletše gore go tle balwetši ba ka ntle ba batlang le tšhelete badimo ba geno ba tlo go fa kotlo moroka nkore ke kgaole network ya gago gannyane o šetse o tsene ditabeng ene koko go gongwe nna a ka feta gabotse nne ke nyaka gore o tlo gore ge o e blastela o bolela le koko o bolele le koko e le gore koko o re arabile koko o sa tšo mmotšiša potšišo mowe gore yena o rata ge o ka mo thuša ka eng o le ngaka moremi koko o bolela ka taba ya gore tšhelete ga e dule go yena ke ntwa mathomo ye a nyakang thušo ka yona ya bobedi o nyaka thušo ya gore at least go phentše go etla batho ba tlo phekola ka mola gae ke dilo tša di boletšeng ke mokwele gabotse ge ka baka mokwa gabotse le tlamphošolla no ko go kwela gabotse a menšina ya gore ba kry-e thuso bana ba ba koko ba jwang e ka no ba basadi le banna batho ba mara ke bana ba koko ene ba ka se tsogile ebile banna le basadi mo go koko e tlo no dula e le bana ba koko ba e leng gore ge ba lla le ge ba ka tlo ba tseba dingaka ba tseba ba porofeta ba tseba dikereke go ne tše ding ba tlo llela go yena jwale ka motswadi a bona koko a bolele ka mathata a bana ba ba gage koko go ne tokološi ka kua ga gage ye e boneng ke batho e phoša diapola tše e leng gore yena o di file ke kule o ka re gore di tlile le yena tše dingwe ke di tlile le yena a di fa le di file mathasane kapa le di file bana ba ka gae ke ba file ka mokaba le file bana le mathasane bana ba batlolo ba ka bana ba bona ba jiki tokološišiwe e phoša diapola koko tokološie le yena e šetše ile ya mo goga ya mo phamola ga a bolele ka taba ya gore ke kgopela thušo ya tokološie e tswe ka mo gae koko o nyaka tšhelete le balwetše jwale potšišo ko gore gare ga dilo tše kgolo tše kakakaka tša mpopota tša setutla koko o nyaka balwetše o nyaka gore a kgone go swara tšhelete
number 2 kapa number 3 kapa number 4 koko o tswa ngakeng le morwedi koko a tla boela a ne a nnoši go ka mokwa ge a leka go reasonela taba ya go boela a nnoši morago o wa idumela mara o idumela ka go e gana and then koko ga a fetša ka ngaka ka moporofeta o wa kereke tsoko koko o buile gape a tekgata mehlala a gata morwedi ya ge mehlala a ya Waterval mo e leng gore morwedi ya gage o tswa go nyaka thuso gona ge yena a fetša a tla ya go boela kua morweding wa gage ene a sa boele le morwedi jwale le gona ko o ba ile go tinyakela ditsela na koko ke tšeo ditaba nkane a šala mo morwedi ya ga a sepelang gona le yena o tinyaka gona mo nna mowe ne ko nyaka tsaka tsa bophelo a sore Waterval maraka le yena le mathomong nkane o dula o eya mo yena a tswang koko ka gore kua o ile o nyaka tša gago tša bophelo a bua a ya Waterval wa bua wena wa go nyaka tša gago tša bophelo gona kua yang gona nkane o dula o nyaka mo yena a tswang ene mola koko a boletše gore taba tša batho bao mo sesia yang a di kwale ene mara o nyaka tsona tšeo tša go se kwa le ena a yana nnoši Ee. ye nngwe gape moroka ke nagana gore koko ke ngaka koko o thwasitše o ne kobela a gage o ne ngaka tša thwasitšeng le tsona kompanting wa gage a kere o tseba ngaka tše ntšhi le baporofeta ba bantši go feta ka mokgo bana ba gage ba tsebang dingaka le baporofeta nkane a nyaka tše go tsamayang bona a sa ye mo go tše yena a di tsebang nkane a nyaka tsona tše bona ba tsamayang go tsona koko o ka tekarabela ka goreng wa ya sa tse mo go nna re mma kgante o ko mo o ya mola ke sepelang batho ba ka bagolo ba ge putsinyane e timetše e nyaka ke mang e nyaka ke mao yona bjale ge bana ba baiwa ba swanetše ba bone ke mang koko ba ntse re ba bone ke nna then wena go o sa ba bone bona koko ba e kae a batle go nna o a tle go nna a o ba phekole koko ba baiwa batho ba senke olo ba phekola jwale ba tla go wena ba tlile gantši bale a ke re gone jwale moroka o mpona re ko mo kaakang nna ka mola ka maubane ka mola ge nka no robala snacksnyana ka opa ke tlhogo a ke nyako go botša maaka ga go fete awara ba senke mogekolo a e tla go ntlhola o mpona re ko mokakang a go fete awara ene o tla bereka gore mara nkane o sa o rele eng nkane o sa nwe pilisi ya gore le gore nkane o sa ding wa mmona gore motswadi wo o tshwenyega ka ntwe e ntshwenyang gore ke phele mogekolo ke ngaka ga go ne nako ye e leng gore o kgona go nore nke a hlole bana ba maphelo a bana ba baga ka baka la gore bana ba ke bana ba mogekolo ke bona ba batlang go mophutha go sasa ke bona batlang go mmoloka go sasa ge mogekolo a thoma go palela o swantse a tla e thuding ga yena o wa ikwa o swantse a tla e thuding ga gage a kere mogekolo o ya thuding ka morwedi yage jwale ga a sa kgone go hlokomela baki go ra gore o phiatla thudi ya gage ye e leng gore o swantse a tlae go yona ga a se tša tsofetse kapa a bajo e no ba jwalo koko gore gare goreng ka a botšeše makoko gare le wena aowa re a bontšhana a ke a lewa nna nka se re ke mo go sepelang batho mo dingakeng mara ge ke bona ke sa kgatlhegang ke le sentse ke no bolela mara bothata kore wena o boela o nnoši alright koko wetse ke nnoši kae sese ba oketsang kere ba kgatlha ke batho ba bolelang mo wele le kgatlha ke batho ba bolelang mo koko gape o nyaka thuso ke nyaka thuso ene dilo tše bana ba ba di bolelang ba te kgopelela thuso ebile ba nyakela le wena thuso godimo ga tsona ka baka la gore tokološi e hlakišang bana ba le wena e ya go hlakiša koko yone ntlhakise makoko mogala bo kae kgala bo robetse o robetše ke morwa mafelelo mo go bana ba masogana ba latelana baika bo o duma gore re mo thuše jwang koko ena mo thušeng thata selo se morelang se re dira sekete se re reng se re a thušege ntola e leng mola go yena koko ke e šoro e go sepediša bošego e go palliša go robala e go dira re go o dutse ka ga ya le gona o dule ka letšhogo
nna ke dula ka letshogo wa ke a ikwešiša boifa ee tšwale ntompašile ka mola sa tokološi a se gona ka mola ke re ke a leka ke re ge ke tsena ka moreng a ga ke re ke a tšhumelela a dumele a ka se dumele gobane koko ga la mmitša la mmotša re ngwanaka a re lebelele tša masa bophelo ba gago a re bo lebelele and then le mmotse gore bona mo pheko e re monna a re tloše leswiswile re tloše tokološi e leng ka gare ga kamora a kere koko o swanetše o tsebe makoko ke kgalo le gona mo bongakeng re le kry-a mo bongakeng fela bongaka bo na le mokgwa wa gore o tsame o ekwa kua le kua and then ka kgolo o fela o kgopela maele go bakgalabe le ba bangwe nako ngwe go bokoko go na le tokološi ya go dula ka gare ga ntlo go na le tokološi ya go dula ka godimo ga masenke go na le tokološi ya go sepela motse ka ntle go na le tokološi ya go sepela le motho go na le tokološi e ba e hlamang ka masea a tlang ka gare ga lapa ka nako go na le tokološi ya go distepa ditoro go na le tokološi ya go reka medimo e bohlokwa e swanetšeng go tla go wena go ya le ka mokgwa le hlalositšeng ke kwele gore go na le tokološi e e dulang ka gare ga kamora ke kwele gore go na le tokološi e e leng gore le sepela le yona ene kudu wena koko ke kwele gore go na le bothata bo bogolo ba gore go ne dingaka tše ntšhi ka kua gae mara bongaka ga bonape bo bereka gabotse bo bo lekang ke ba abuti mo a tšhabetšeng gona abuti ke yena a lekang ka ditaele gore o la kgone go loka be gabotse ene re ya molebogo gabuti se se o timeletše ke letšhoba se ga gabe re na letšhoba la swanela go timela koko be o le ngaka bongaka ba gago bo fefogile re ka se llele tšhelete re ka se llele balwetše ge ba ya go tla batla motseng o mofe wo o lokileng gore go ka ba balwetše nago ba re tlo no ba bitša ra ba bile tšana thokolosi e leng ka kua gare ga lapa na lapa la ngaka le na le bokotsi bo bogolo gobane ge re ne mathwasane balwetše ba itla gore na ba hlapa that's why o ekwa mathasana mantši ba re ba tshwenya ke tokološi lebaka šili ge go swana le kua ga moremi mehle le mehle ge ke tsoga go kry-a gone batho ba ba 40 50 100 ba itla go hlapa batho ba le ba rola dithokolosi ba rola mathata a bona ge nna nka ba moremi ka palela ko go lwa le dithokolosi tšele batho ba le ba di bjang ka molagare ga lapa gore di tlo šala di tshwenya ba ba leng ka mogare ga motse that's why o ekwa batho nako ngwe thasong ba re re tsenela ke selo he re lora ditoro tše dimpe ke lebaka la gore go le lethwasane santse o tio pheta ditaelo ene ga o le ngaka o swanetše gore motse wa gago o bereke ga go kgonagala ka beke goba mo bekeng o bereke gabedi gobane motse wa gago batho ka moka ba tlo lahla tše mpe tše di leng mo go bona ka mogare ga motse ke maswiswi ke dithokolosi ke meleko go na le kgonagalo ya gore thokolosi e leng ka kua gare ga lapa la gago cosekoko a le ne nako ya go e nyakišiša o ka kry-a ile gore sa le e tla le molwetse ka kua gare ga lapa ene ya re ga e fitlha ya dula ka gare ga kamera ya gago ka lebaka la gore a le kgone go ka dula fase la nyakišišana le sera se gore se tsene jwang and then that's why bana ba gago ba sabe le bophelo thokolosi gona yes ya phela e tswa kae e tlile jwang le tseba buang gore tokolosi e tlileng ka malagare ga lapa koko e rometše ke ba bang ba beng ba elwa le bongaka ba gago gore bo se ka tlo bo sa bereka why e lata wena o le ngaka a na thokolosi wa e sa tšhabe ngaka gore re ge e kgona go swara ngaka balwetši ba batlang ka morago bona ba tlo šireletša keng ka gore ge go ba bua wena gore re setšhaba ka moka bale gore ra go sane mo setlong go fola go tharollo shiko nna tsa lešhoba ke tsebo o ile ampotsa o timeletse ke lešhoba koko tlogela tša letšhoba re tloa go tšona tharolloši koko ditaelo tša go raka thokolosi ka gare ga kamora o a di tseba re kgopela go o fihla gae o di berekiše e tšwe ka mogare ga kamora ola o bone seriti o bone yena a re ke be ke robetše o re ke ile ke tšwela ka ntle ka bona mpia ka kitimiša mpia a tsena ka gare ga kamora ya mme e feletše kae a ya tsena she yena o e bone a šala a phapha lebati o ra re o e bone ene o e bone mo ditorong aya jwale o tsogile nako mang ditorong a phapha lebati a robetše mpeteng a lora ka haka ga ya tsena ntšeo
alright ga ntsa phapha le mati a re he makoko mpsi ya gago nne ke bula le mati ke kry-a montle makoko go ya o e kry-ile ka mpie koko montle mo tandung ankere ke tswa ka kamore alright mpie o e kry-ile ka ntlong ee mara montle e seng ka kamoreng koko mpie e beile ka ntlong ee ga e rekediša so pele ka ngakong o e rakedišitša tswelela kae ka mo morago wa bona gore ba sa lore jalo bese ka kamoreng mara ke rela re wa bona gore go lora ba sa lore a ba sa lore ka nako e jalo nna nka mpolaile gona jalo nke ke batla ba le babedi ke bolokilwe ene wa tseba re koko e gona taba ya go swana le eo o ngaka ke re koko wa tseba re motho ba kgona go mo apeša seriti ra bola e mmage ee ene a ke re wa tseba gore koko ngaka ba kgona go e bereka gore ka gare ga lapa e palele ke go thuša ba ka gae jalo o hloka thušo koko ke tlhoka thuso ee o hloka thušo e kgolo kudu bana ba gago šiba a lebalela sello se segolo batho ba le ba godile ba swanetše ba be le tšwelopele a ba tla go fegeletša batho mo lefaseng ba swanetše ba be le tšwelopele le bona ba bone ba teperekela ba bone go e ba lotše botse mola go bona ande ba e leng gore ba thwasitše ba bone nto ba ithwasetša ko thwasong okay akwa magagešo lapa lela la bolena e be e le lapa la go sebeletsa e be e le lapa le e leng gore le be le thuša batho go ne kgonagala gore o ka no kry-a ba thušitše motho morong ka kua gae ande dilo tša gage di šetše ka kua gare ga lapa la bolena ande go na le kgonagalo e ntšhi ya gore dilo tše di tlileng ka mola gare ga lapa la kua mangaka re bolaya ko go tshepana too much nako ngwe re ba le ditšhomi tše e leng gore a di re fe dilo tše right ka no kry-a ka kua gare ga lapa la bolena go se ne dilo tše di right ande dilo tše o kry-ile gore no koko ka ge e be a leka a bereka le mangaka mang ba mo file tsona dilo tše e le tsona di le go batšang so koko o hloka thušo wa nkwešiša koko a kere tlhoka thuso o hloka thušo so go ne nto rong e tseneng ka mola gare ga lapa ke tlhoka thuso batho ba bobina le bona koko le thušana koša le bona ba kae gore ba ba tšhabile gona a ke ne tšhomi ya ngaka motlho mongwe ke mathasanaka a o ne tšhomi ya ngaka koko abuti o emiša letsogo ka koko abuti thobela ge le re batho ba le ba kae makoko a go swane motho a tlang go yena actually le mola thoko la gae mola Ba motšhaba. le ge re ka shota ka 10 rand a motlagase a go ne ka maaka yang le batho ba ne re tseba ba etla kua gae a go sa tla motho kua gae a ke fore ba motšhaba nka no bolela so ba moka togile actually ka moka batho le bomme ba le nego tiwa meropa ba etla gae ba ria gae a go sa tla motho koko go ne mo o ile ngwane kwa polelo ya gore batho ba go bitše ka leina la go senyakege moloi motho wa go tsebe le pelo e botse a se ka kwa ke sa tseba bolela kgone mara wa lemoga gore batho ba go tšhaba ba ba sa tla ga go tla ba meropane a go tle motho go njwale a ba tle gona jalo why ba tla ga e le gore o ba rela gore a wa ke tiela mothoso somara a batle go njwale le ngwana tlo wa spade next a o tle motho a o sa tla motho ge o lebeletše koko lebaka la gore go se ka tlho go sa tla motho ka ge gore ditaola di gona ditaola di re bothata keng go tsethomola gae kere ke lebeletse mara nna ke re ka bereka ankere ba fela ba rielo ba re moreko a ithekole magagesho gaša ke a oretša ao go no swana koko no swana o hloka go lebelelwa koko badimo ba gago ga ba dumele gore balwetši ba tle ka kua gae ene lebaka la bona le ya kwagala balwetši ba ka se tle ka kua ga gago wena o le ngaka o bajwa wena o le ngaka o sa tletše ke meleko o tlo thuša batho buang ka go ba tloša meleko e aparetše wena o palela ke go itloša go wena pele ba ikwešiša koko e tokiše pele o lokiše lapa la gago o lokiše bana ba gago and then mola le lokile le right e be gona le botšang badimo re le kgopela balwetši mara go no lata badimo
o balwetse gore ba tle ka gare ga lapa la seqhito wa bona re tlo ba gona re molwetse a re ke ya ngakeng ke ya go fola gane o lata seqhito ke ya ngakeng ke ya go fola gane ko kuka tokološi no wa bolela so a re berekane le motsola wa gago koko and then le wena re berekane le wena ene monnola wa hlaka o nyaka thušo sesi wa hlaka o nyaka thušo mantšwa sesi a bolelang koko a gore nna dilo tša ka di senya ke mme se ka tšea gannyang aowa ke se ka baka ka a ke nyako go rogana jwale le yena a re mo thuše a bofologe sesi o duma mme a ka go thuša kang ye ja ke le botse o boletse le pele ga ngaka ya gago ya matlala a re mme a ka sentshwasiše lena be le nyako motho a tshiša ko ee mosadi o boletsa re o ko mosathasing ngwano jale mara o be a tla dumela jwang gore o mothasiše koko mola ngaka kapa moporofeta a go botšišitše mo pele ga gage gore nkane o tlema dilo tša ngwano aowa a se ena a senka di bolela tseo o wa te thomela o flore o ko motha mothasiše o a fetola nna seng ke fetola a re maaka senthasiše ke lebeletse listela gago keke nna se malaendeng a seke koko bo lebeletse list ya ngaka ee ke lebeletse list e ka lebelela bofokodi ka re mara ke re mara ngwane o tlo kgona kana list be le lebelela e ne le mo go yona ye ebile e le thušitšeng gore e na le dilo e ngwadile dilo jalo ka re mo se ka re khwikhwine gomme ye a ke bona go le ka ona mokgo ke a mmotšiša ke o tlabile ke eng mo listing koko ka bona dilo tsela e le tse nkgentšintši jalo mara mpotšiša re o ko mosathasing ngwane o ka re aowa ge ke sa re aowa o a ra maaka senthasiše jalo ka re aowa nke le gale go nthasišitše a o tšaa ke gale ba di bakgo ba le mogodi bogaka wena wa lela goreng o ntswalela gore nthuše o ntswalela go tswalela ke dumela jwang gona a ke go sebela jalo nna ebile ke a thoma gore ke o tlemile a ke se gore ke o tlemile mohuta gontlheng a o sao ke mothasiše mao ngwanela le mmona o boneng ga le ba ne badimo ga nna se ne badimo aowa a no thasa se ne badimo o nnabo ga ke naba ke go ba tere ha a o neta koko o thwasisitše bana ba gago ba bakae koko o moteng o moteng bana ba gago ba dingaka ke ba bakae ke ba bararo le tsenetse ke moleko le ngaka tše tharo ka gae ke ba bararo o mongwe o thambo ga buta ena le ena o le mmago ngwana a le montla tshwereng ngwananyana le 4 mmago ngwano a swere ngwana ka mo a thasitšeng ko wena koko o a bereka ena dilo tša ge tsa bongaka ba o re mokgwa o robile o wile a robala ao batho moya ga go robala ka khutšo makoko ke tla go thuša ke na bothata se ke se bonang ke gore o hloka phekolo le bana ba gago lapa lela le hloka go lebelelwa le hloka go lebelelwa aowa ke gane and then ke tlo gopela bana ba gago ka moka and then re tlo dula fase le bontate malefo re ipeakanye and then re lebitše meropeng koko re nyake go tseba re go diragalang ka molagare ga motse wa gago and ge re ya meropeng koko se badimo ba re botjang re tle re sephete fela re sa emetše meropa a buti ga a hwetše thušo le sesi a hwetše thušo a tlemologe ge le nyaka go thwasiša o sesi le bele re le ka mothwasiša koko o swere ke modimo o mofe a ke motseng modimantse wa motseng heban koko a ke tsebe modimantse koko ke bolela nnete o hleng gore hwi a o re awa ke mokete a re kwaneng bagešo koko
tseleng ya gago ya bongaka o feila lapa la gago too much. Lebaka la gore o feile lapa la gago Makoko ke gore ka mo lapeng la gago ka mo diabua ga go bapalwe. Gone jwale ge ke le motswadi ngwana a ne le badimo gape ke nna ke swanetseng ke tsebe gore na ngwano ge a tshwenyega se o tshwenya ke badimo ba geno kapa ba bo Mokgalabe kapa ba ko kae. Go jwale ngwana o swere ke badimo ebile o tlo o thwasa wena ga o tsebe rena o swere ke modimo o mofe. ke tseba waka motsebe wa gago ko jale nako a loga a goroga nako o phasa ko gating o ile go rosha mang nako go goroga yena o ile o gorosha mang awo ke no bitsa badimo ba geso le babo le ba gago go ya ka wena ka maele a sengaka koko o tseba swantse go berekege ba radio e khomotse mogekong gore o tshwere ke ra tswalake wena o re mara jalo nna ra tswalake a ke bolele nnete le go nna ke tseba ra tswalake le setshupi mara ke makala a bina ke tsebe gore mofutama mara ke setshupi Moroka no koko man a re nakong tše dintšhi mara ga go tshwenye ke motho o mogolo tše dingwe lebetse. Moroka koko ke motswadi ene e seng motswadi fela ebile wa ngaka. Taola tša koko a di rone gore di ka phekola bophelo bao ga di rone kore nto ya gore moreku ga e phekolo go nyaka re e lebeleleng ka botsatsi leng re tle re otlolle ga botse gore re bolela ka eng ge re moreku ga a te phekole ka baka la gore bona go ntšwa letaba go diša tlhong ka kakang go ntšwa le ka kua ka moremi le mangaka a kere mara ke na le bonnete ba gore even le nape o a tseba rena wena o swere ke mang le wena o a tseba re masadi o swere ke mang le masadi o a tseba re Mokgalabe o swere ke mang wa ikwešiša jwale koko yena ga a tsebe gore morwedi ya ge o swere ke modimo o mofe mara koko o ne ditaola koko ke ngaka gape ga go kgonagale gore ngwanešo kapa ngwanaka kapa motswadi ya ka swara ke badimo ka se borena o swere ke badimo ba bafe no ke a lekwa mara ngwana a tle go ene mmaye nna ke tshwere ke badimo ko thasa ke tshwele ditaola ke bone gore motlho modimo o ke ofe mara ga e le kgakgaso ba re o thasa koko taba go tsholola dipheko e go paletse kgale bana ba batlile ka malwetse mo go wena o paletse ke dipheko go ne ditokološi ka kua ga gage o paletse ke dipheko go tsholola dipheko go lokile go jalo ke paletswe ka gore a ke re wa mokwa gore o re o ge nke ba tlile nke ba ditšholotše mara ke dilo tše dintšhi tše di tlileng go yena a seng ka ditšholola koko thuša lapa la gago badimo ga ba go fa bongaka gore botle bo tlhoke mogola ene badimo ba geno koko ba tsebile gore o tlo ba ka gare ga seemo se badimo ba bona se se tlang pele ge ba šala ba atiša dingaka gore e betse ntšhi ka gae ba tseba boima le mathata a e leng gore kua pele lapa le tlo lebana le ona ene ba kgona go kwešiša gore dira tša lapa le ge e ya go ba tše dintšhi go tlo nyakega gore go be go ne le batho ba bangwe ba ba ka thušanang bana ba ge nkebe bongaka ba bona bo bereka nkebe le kgono ba thuša wena koko ka kua gae tate ke ngaka le kgolle boima borwele ke nna ge nka ba jwa goba ngwana ka ba jwa tate o tšea mokotla gage wa ditaola re ngwana ka ke go lebelele gore why o fokola taba ya gore moreku ga e thekole ke ge moreku a lekile o la bona gore nna moreku ke a pallwa e re ke bone ba bangwe e sego gore bana ba ka totale a ke ba phekole ga ke nyake go tseba gore aowa a go berekiwe jalo ene badimo ba fa motho chance ya gore ge balwetse ba satle a lebellane le batho ba gabo a kgone go tswa ba thuša batho ba kgone go bona gore go ne thušo ka mogare ga lapa ka batho ba ka gae wa ikwešiša ke tlo tumelana le wena Moroka gape nka se re
ke gore bana ba ga moremi ka moka ba tshwenya ke ditokološi ee nna ka re ke tshwenya ke tokološi ka re ke ya ga moremi ko alafa tokološi wa e le gore bona ka bona ba tshwenya ke ba tokološi tshwenya ke tokološi ba ka se kgone go e tloša go nna ee so ga gone motho ke a ka yang go koko a ya go nyaka bophelo a bona maphelo a bana ba koko a le so a go kgonega already go ra re batho ba latlhegela ke tshepo godimo ga se ba se bonang kgausi le ngaka ene ebile malome ka kapa ka gae ge go ne mathwasane re fela re ba bitša re le bana ba ka gae gore aowa banna ka ge banna go ne go fela go bapadiša ditaola nke le re lebeleleng wa ekwešiša mongaka a bona a tla gausi koko a re no bana ba ka etše le di bolediša gabotse o ke nnete o tshwenya ke sa gore ngwana ka re ka bereka ka gore le ka gore le ka gore ene koko o na le right ya gore ga ile ngakeng a ekwa gore go ne ditaba tša sa di kwešišing ka morwedi wa gage a botšiše ngaka gore ngaka ngwana o khika gore shu o swere ke modimo wa tšhupe wa ya bina a swanela gore koko a no homola koko o swanetše go nyakolla ene koko ka ge e le ngaka wa tseba gore motho a sware ke modimo mo teng motho o ba le badimo ba bomme a ba le badimo ba botate medimo e sepela e le emebedi gore ge modimo o mongwe a ka lapa tsileng go be le o mongwe wa thuša go o mongwe koko o thušitše batho ba bantši kua moragong mara go fitlhile nako gore dilo tša gage di eme o tshwanetse o tsebe gore why di eme jwale yena solanka a sa nyake go tseba gore why ke eme a re ke nyaka go tswela pele dilo tša koko di ka se loke ande koko ko o mongwe wa mangaka ke yana nke beng a re bana baka ke tsenetšwe go ntšwa labuti a sa dula gae koko e go swara buang tabeo a e tshwara gabotse o bo o duma gore re dire eng ene ga ke dume gore mohlomong ke ke alafea gape be ke duma gore ngwana a ka thušege a kgone boa gae ke fele ke mogopola ene ka mo ke kola a mentiona gore o kgaogane le mmago bana ba gage lapa la gago koko le mo godimo ga magetla a monnola be ke sa tsebe gore ba kgaogane o re ba kgaogane ka baka la gore ba bakile yona tokološie e mošala morago ga a le kua e mokgotla ka bo matlhong e mokgorometša le bana bao ke ba šala morago o na le bana ba ba ka ba bannyane ke ba šetse morago ke busy le bona a mpotsa gore o kgaogane nabo wa mathomo wa bolela ke na le yena ya moroka ke nagana gore re na le metsotsonyane mebedi e meraro o ka no o bolela le bona kapa o bolela le koko pele mohlomongwe re ka tsentšha ba bangwe nna se ke yang go se dira re sa emetše taba ya meropa ko katana le go thušana le abuti go thuša abuti ka fale ba ka gae le swanetše le tle re lebeleleng re bontšhaneng re thušaneng jwale ka mangaka go be le se re se dirang ene ke rata mantso abuti le sesi a gone re ka thuša abuti ntle le re thuše lapa lela mokgekolo a gone nto re tlo e dirang santse re ye gore a ka nto e leng ka kua gae jwale koko ke tla le thuša ka le direla dilo ka moka and then ke tlo le kgopela gore mo bekeng le tle ka kua gae then re lebelele ditaelo mo bekeng yona ye ka gore gone jwale o tsebe gore thokolo sela yo o kwata le go feta gore jwale mo ba tekemišeditše go nraka ene o boletše gore le ka kua go wena koko go robetše o farafara ke masea masea o o swantse re tsebe gore ke bomang ba nyakang ka kua ka moring ya gago wa e ba go apola dikobo wa ikwešiša koko ke lebogile kudu le tlo re emela ka mola tšentšhi re tlo di bolela thank you ke marupe ke mashuba ke jwale ka naga ena itorile pula nna ke tlalelo batswadi baka tlo etsa jwalo
kganyane nonyana baloi ke re boile ka a boile kae wena bošego ba mano a bošego ba maloba ankele mozondi a re leboga motheletši wa mmutse community a radio gona fa le go 96.3 FM a re leboga ka sona sebopego sewe a re leboga moroka balli ba lapa la bobedi ke ba mongaka o ka no tsena a go bona ke moka wa ba tamiša le go ba amogela prof ga ke go leboge malome ka kapa a ke tamiše balli ba rena ba bošegong bja lekgono ba bobedi le kae batswadi baka nna re gona ke ntate moremi ke malome ka kapa re leboga kudu ga le fihlile malome ka kapa o ka ba fa melao ya kgašo go tloga moo ba nape ba tsene ditabeng re a leboga batswadi ga re bitse maina a batho ka maina ga re bitse batho ka maina ga re bitse maina a dingaka le baporofeta le dikereke mo moyeng se sengwe gape nnete fela tafoleng ga re ne nako re berekela ka gare ga nako ge re duletse go jika-jika ba re butšana diputso re sa arabege gabotse nako e ya tsamaya mafelelong ga re a fetša jale ka gore yalo re tlo kgopela gore koko a hlalose taba tša gage gabotse ge a botšišwa a arabe le wena morwarrega o ka tla go a fitlha mo e leng gore o tlo tsena jale ka ge e le mokgekolo o dula le yena ka gae tše dintša tšona ke nagana gore di tlo fetša dinyaka gore mohlomong le wena o phentšhe o araba fa le lefale a gone melato ba gešo difounu di beng silent fa we mahlapa ga a nyakege ka mogare ga sealemoya polelo re a e apeiša ba gešo ga re no tšea lentšo ka mokgwa o le leng gore lentšo le leng le go lentšha mo lelemeng la gago wa le kwa re le ke lehlapana kapa ke lehlapa ga la swanela go tšwelela mo moyeng koko kana kokwa rena ke mang kae koko ke motshokgwane malaeneng a ntwane motshokgwane wa ga mankoko wa ga mathebe o motshokgwane mathebe ka malaeneng a ntwane thobe kgaitšedi ya ka ke mang ka fale abuti ke tebogo mathebe ko malaeneng a ntwane re a leboga moroka re ne le ba ga mathebe fa ke moka koko le ka no re hlalosetša tše e leng gore di a letlaiša ka kua gae ebile di letlišitše mo pitšeng tša kgolo thobe nna ke tlile mo pitseng tse kgolo ke tlo kgopela thušo mo go ntate moremele ntate ka kapa ke na le taola ka mo gaka taola yeo ile ya tla le ngaka tsuku yeo a feta ya kwaya nga kopana le motho tsuku a mmotsa ge mokgalabje a ka hlokofetse o fitile gaka a tshwere ditaola a kere a ke robetse ke lwala ke na le motho tsuku a morare a mmotsa gore a ntaole ka nnete ile a ntaola ga a tloga mola o tlogela taola ga a diolla ga a e bone le rena ga re e bone a be nna ke tloga bolwetse bogola ke ya ga motho tsuku ko fetsa matšatši ka ra ena ngwanaka ka moraka re ka gore ngaka tsuku o ile o bua o tlo ya ga motho tsuku o mo ne taola yo morere o išile le re sale re e bona a tsamaile ka nnete ke ile ga motho tsuku ka e ka boa ge ke boa ke ra taolela e ngwana taola e reng gore taola ye ngaka tsuku o re ga se a gage ke a gago ka re bobjang ka gore nna ga ke tshware ditaola aha motho tsuku ola o e ganna re ga se a gage ge ke bolela ke riana o hlokofetse ena ngaka tsuku o ka tloga ka go ngaka tsuku ka mmotsa ka taola e tanthare tsa lepotlelo o e lokele ka mo lepotlelong o re ka mo setšhareng ya gago o e bee ko kgoneng ke tsere bja go ntate moremele ntate ka kapa ke beile ge ke bolela ke riana e fao bjano ga ke itse gore ke ire bjang ka taola eo ke na le bothata ba go itake pelo yeo e tshwarisane le ditsebe ge setse e pukile bošigo a ke robale ke a tsoga ke a nna ke be ke tseye matsogo a ke thibe tsebetse go a pala ge e tsogile le ditsebe ge e tsamaile ge yo boa di a boa
ke na le bothata ba go ingwaya ka moraditsebe mo molaleng ge ke fetswe ingwaya go tswa marokoroko a o ka reng kgati nne ke itake motho ke na le bothata ba ngwano ile a gobatsa ke motho ka selepetlogo e ko makgweng a ya mmerekong a ya sepetlela a wa sepetlela ba dira ka mokgwa ba itseng a wa boa gae o sawa o na le nako ya go wa o sawa ke bothata bo ke botletseng mo ntate Moremele ntate ka Kapa ke na le bana ba bedi ba batlang mo moraena o ke morwa ke o mogolo go bo monna ge batla mo moragage ba nna ko makgweng bana bao ga batle gae wa latelango ile a bereka gapila re bola ke tlala le tatage re morare re rekeletsa go tša a re ga ke na tšhelete re nna ka tlala ge ke bolela ke riana ga a sa bereka o ntse o hloka mmereko go bereka o monnyane le ena o tshwana le ena o la mogolo abo e ke tloge ke ko go bona ka gore ga batle ga e kukwe ke ba gopotse ke re a ko ba bona ka go ba motswadi ke fihla kwa ba nthabela lona tšatši leo bo sasa ga bana nako ya ka ebile ga ba nne mo fatshe ba tswa ba kena ntate Moremele ntate ka Kapa tlabe ka tsape ke ka boela ga ntse ke riana ene ke bua ke lla ke kgafa dikeledi wo monnyane o ntheila nthare bona a o bona gore nka go thuša o paletse ke motho no nna le ena wa no sa moraya go thuša o tlo ra nna gore go thuše nna ye nako ke yaka a ngwano go mo lebeletse o monnyane ga a gola monkatle ka mo lebelela gore a nthushe na bommago motho tsukushiba ba itiretse wena no re mo sa itirele ka re ne ke bereka gama bommago motho tsukunne ba bereka nna ne ke bereka gama a re bjano nna ga enya ke nna yeo ga enya ke nna ke tloga kwa ke kgafa dikeledi ka mehlale ka matšatši ke lisa ke bana ba ka ga ke itse gore bana ba ka ba kene keng go irega eng ga ba nyako mpona le ka leihlo ba mphoša ka mantswe le ga nka ba raya ka re ke a lwala ga ba na mmereko le nna ga ba foune ga ba reng ke a lwala ga ke lwale ga e nyake bona bao bona ba itunetse ko makgweng nako ke a bona ba mo menateng re a leboga Koko le boletse ka taola ye e tlileng le ngaka ka lapeng la lena ngaka ye le ya itseba ra itseba ngaka ye ke family le mokgalabe yaka and then go tlile jwang gore a be a feleletse a šia taola ka lapeng la go le be le tšholotse ditaola le phekola ne ke lwala mme motho tsoko ne ke nna le yena ka ge ke lwala a morare mo phekole a mphekola ga a fetso mphekola ga ne ga a duolla o šia ye nngwe o ka mantswe a mangwe ra gore o ile ga a di tšholola tša phatlalla thata mo e leng gore ga a duolela yela ye nngwe ga a e bona ga ntate ka Kapa o ngaka Koko ntate ka Kapa ke ngaka o thwasitše o gorogile ke gorogile ntate ka Kapa and then wena ge o šalle o nyaka maele a gore taola ye ka baka la gore e go tlabile wa botšiša le ngaka ye o e tlileng e tlo phekola wena le yona ya re yona ga e tsebe pheko yewe tša gago ditaola di ileng Koko ka pheko yewe awa nna ditaola ntate ka Kapa le ntate Moreme ebile tseo ne ke duma gore ke di riba ge se ke ka di bolela nna ga ke itse selo ka taola o since le thwasitše ga senke la ba le balwetse go phekola fa le lefala awa ntate ka Kapa oya jwale Koko tsoko nke o re botše ka kua ga e ka kua o ne boroko wa robala wa kgotsofala ntate Moreme ntate ka Kapa ga ke robale ke na le go hlobalela ke na le gore ge ke robetse
kutlwe motho a kokota mo le mating ge ke re ke a mmona mo diponong ke seriti sa mokgalabjaka e go diragaletše ga kae ntwe e ntiragaletse ga iwane la bois2 ya boa ga raro ya tle ya kokota mo festereng ge sa le ile le bjanong jwale go tloga mola mogala ba gago a robalago e fela a kgonang go tla ka lapeng la gago a kokota ge o lebelela wa bona e le yena o dirile eng go netefatša gore go nyaka go tseba gore e ka ba mokgalabe nkane a tlo re mola a hlokofetse fela a tla kokota ka mogae ntate kakapa ka go hloka saka ka go hloka go ema ga ka ira selo ke kgotsitse fela ke kgotsa ke le ka molapeng ke ntse mo fatshe ga nke ka itse gore polane ke ire eng mara ke pelaela alright a ke re kgaboganyane ntate kakapa Kgabola ko. kene ka moganong kgabola ena o monnyane wa bofetšana mpotsang mantswe gore ke nako ya gage a re o mmone tataga morare ke bola ke phefo wo le ena ke nanna ya tla re o mmone tatage a hlobotse okay jwale koko ngaka moremi a le mo ka kua lapeng la gago ga le tlabe ke diphoofolo mohlomongwe le tše dingwe tše e leng gore e ka ba e le tše dingwe tšatši di le tlhokišang boroko tšatši le le ile go kena mmamaranthane ka mo ntlong ka lwa le ona mmamaranthane ola ka lwa le ona wa ganotswa nako e telela be ka tima le bone ka šiala ko ntle ke go tlatswa ge ke šone o tima le bone gwa katse ke robetse le gona ke robetse yalla ka re mosekatsekatse ella mo lapeng ka tsoga ka bula monyako ka nnete ka kira e le mogara a lapa ya tšhaba illa mara illa sekatsekatse katse e lla mara e lla sekatsekatse a ke jwale koko ge e le katse swantše e le sekatse ka se le sempia e le katse awa ke re ntate ka kapa e na le go lla o ka re e lla ka bile motho jwale le hloka thuso ya mokutama taola yeo le gone jwale o iloketse ka mo le gona lebotlelong bjalo ntate ka kapa e sa le gona ka fao le iloketse ka mo re ntompeng ya iloketse le ntate ka kapa ke taola mohutamang koko taola yeo ga ke itse gore ke ya mohutamang ke ya pudi ke ya phuthi ke ya phudufudu ntate ke ya moreme tlhakadu wa e le selatla le yona morae bona ntate moreme ebile a ka e lebelela gore ke ya mohutamang mara koko a ke re o nyakile maele ba re go wena ba re e tšee o e lokele ka lebotlhelong ntate ka kapa jwale o e loketse ka lebotlhelong o sa e lebelela ga ka e lebelela ntate ka kapa ngwano ke kry-a e tlamilwe ka polastiki e ntsho and then ge e tlamilwe ka polastiki e ntsho eo ngaka tsuku eo ge ke mmotsa gore nna ke tlabile ke taola bjana le bjana anthare e tsentse e tlamilwe e riago o e lokele ka mo lepotlolong o e beye ko setšhareng ya gago mo kgoneng ke e beile bjago ntate ka kapa le ntate moreme koko ka ge o le ngaka a o kgone o tseba re phekwe ke ya phoofolo mang ntate moreme ga ke nyako o bolela maaka ga ke itse selo wena ge o e lebeletše jwale ka ge o le ngaka next a o kgone go bona gore taola ye e ka ba ya phoofolo mang ga ke kgone o bona ntate moreme alright gone jwale koko seo se tlhokang gore moremi ya go thuše ka sona ke gore taola e la re dieng ka yona ntate ka moreme gore nna ke tseba kalafi ya rena re sa fane ditaola nne ene ge ngaka e lebetse taola ke tseba re santse re ebitše re re o lebetse taola ngaka e tla kenwe and then o tlo tšee taola ela goba re itliše na ngo robetse go mosadi ntate ka kapa ntate moreme o robetse go šetše mosadi ngo robetse go setse mosadi ba re baagile senotlelo
so bo duma gore go ntjwa le koko re go thushe ka gore re ye kowe ntate moreme nka thaba ge le ka nthuša go ya fao ka taola ye o ka re tlo ntshwarisa bothata ga botse o nyaka re bušetse taole ga gabo yona ke kgopela gore taola ye e boele gabo yona ke ga mang ga gabo taola e ga ke itse sefane sa bona ntate moreme a le re ke meloko le metswalle ya ga bolena ye e tlhobanang le mogala ba gago ke meloko bjano ga ke itse fane sa bona mara ge nka botsisa ba tla itse koko le ka se dule ka taola sebaka se se telele wa ba ngaka wa se tsebe gore taola yeo ga gabo yona ke kae wa bona koko ge le ka re le nyaka thušo mara la kry-a le nyaka thušo mo e leng gore a le nyake gore le bolele gore le o bereka buang re tlo ba le bothata mokgekolotsoko a re kwane koko ntate ke thoma go gakanega jwale ka gore a ke re ge motho e le wa leloko ebile a na le go re etela ke nagana gore re swantse re tsebe gore kwa ga mang a ke re go njwele ge ke le maubane so ke tseba difane ka moka ga tšona tše e leng gore ke hlobana le tšona ebile le go etelana re a etelana and then go ne family engwe mohlomong ya go tara ya go jana ye nka se tsebe mara ge e tla ka gae ke tlo feleletša ke e tseba ka gore ge e tseba ke batswadi ba tlo ntlhalosetša gore wo ke motswala rena wa go ema a rileng jwale koko o re ngaka ye e mo phekotšeng ka nako ya bajwa ye e tlogetšeng taola ye a itsebe gore ke ya gamang a ke itse gore ke ya gamang ke itse leina la gage fela mara family ya bo monnaka ke a itse gore ya itse sefane sa gage ntate ka kapa alright koko o boletse gore bana ba go tšhaba ko go kwele gabotse ntate moreme ge o lebeletše bana ba tšhabang mo go wena ntate moreme ga go itse nna gore bana ke ba ntšhabang gore ke apereng gore bana ke ba nkgelwa ke mo go nna ntate moreme le ntate ka kapa ga ke itse selo ene ke utlwa bohloko ge tshwantswe bana ke ba ntšhabe ene bana ba ka ba bereka tšhelete ba itse gore ba irang ka yona gore o irang ka ena ga a itse ga a tsogola ena ga ana tšhelete kgwedi e nngwe le nngwe mehle lena koko ga le go le motente nna ke gola motente ntate ka kapa a le go le monna wo motente monna o fe wa rramo ke a mo golela ntate ka go ra gore le gola megolo e mebedi ntate ka kapa and then nkane le gola megolo e mebedi koko le palela ko go te manager ebile le kgopela tšhelete ye bana ba seneng le yona le nyaka gore ba le thušeng go tsenelela mola le gola megolo e mebedi le dianka ya lena awa ntate ka kapa ya rena ra a dira le ngwano ka gobane re leka go patela melato le go foroma ditena ka gore ga re na mo re nnang o le sa yaga ga re sa ga ntate ka kapa bjano bana ba ka ba ke ba kgopela gore a re thušane re kopanyeng matsogo re riana re phethele melato e re tshwantseng go e phetha bana ba ka ga bana tšhelete alright koko tate moreme ke nyaka go thuša kere nthuša ntate moreme ngaka ye ke metswalle ya gabo mogala bo wa gago ke ba gamang metswallo ya gabo mokgalabja bogadi ba gago koko bogadi baka ke ba mathebe ntate moreme le ntate ka kapa kua senotlelwa senke ka kwa batho ba ga mathebe nne neta ene gore batho ga ke ba tsebe ga botse ba senotlelo mara sebe ka kwa polelo ya batho ba ga mathebe nne batho ba ga mathebe ba ka mo ntwane so ngaka ye e beng e tlile go le thuša be e le ya monna be e le ya motho wa mme goba wa ntate ne le ya monna ntate moreme alright koko dipheko wa di tseba ntate moreme ga ke di itse motse o dulang ka gare ga ona a sanka wa te perekela ona wena ke ile ka iperekela ona ga i one alright
ya ba moka ya ba moka ntate Morena. o bo o duma gore koko ke tle ke rieng ke go phekole bana ba gago ba le gona o kgone go tseba gore ba tšhabang mo go wena. Ntate Moreme nka thaba thata go ka mphekola o mphekola ka meropa. Ntate Moreme ke a rata go thata ga ke itse gore go tlo mphekola ka meropa le bana ba ka ke tlo tsaeng ke kopanya leng ke kwa gore meropa o re yo ntate Moreme ka gore meropa e nyaka go o tile o ikutlwa gore ke tile ke bitsa meropa e tleng thuša. ke tlatle ke bona gore ke bereka jwang ge ke le ka molagae koko ke go bitse meropeng koko re ya ka lebaka la gore taba tša rena ditaola di ka se di kgone re ya ka lebaka la gore phekolo ya rena ga e nyake e le nna le ngaka re le ba babedi e nyaka gore e kwe ke batho ba bangwe re ka se tsene ka ntombeng re le 50 mara meropa phekolo ya gona re tla e kwa re le batho ba bantši so lebaka la gore re kgopele meropa ke gore taba e re e nyakang ditaola di ka se e kgone e ka kgona ke meropa ge medimo a borena e bolela gore bothata bo tšwa mo baya mo and then dilo tše di nyaka go lokišiwa ka tsela e so so go ya ka wena koko go lebeletše bana bale o bona o kare ba go bona bjale ka moloi ga ke itse ntate Moreme a be ba mpotsa gore o re tshwere ka pelo teswa dio tsa rena di sa tsamaye ga pila o ke bona ba re nsowe ke bana ba ka ba riago ba botša wena seroka phatla gore o ba swere ka dipelo ba botsa nna seroka phatla ntate ka kapa ba re o re tshwere ka dipelo teswa dio tsa rena di sa re tsamaye le o right so koko ga go nagane gore bana ba ge ba tsamaya ba tinyakela tša maphelo go ne le go hwetša o tšwelela samwe ntate Moreme ga ke itse ntate Moreme mo ke mo ke sa itseng ka gore nna ke itse selo nka nne ka tswalelela ga ke itse gore ke tswalelela mohutamang wena wa robala bošego koko nna ke na le go robala ntate Moreme ke na le go robala mara ka nako engwe ke a hlobaela ntate Moreme go tšhaba ke batho mo o tšhaba ke bana ba gago fela gore ga mmogo le batho ba mogongwe o agile le bona ba na le poifo mo go wena a wa ntate Moreme nka yaka gore ba khelwane ba boifa le gore ba khelwane ba mpolela bjang gampe nka yaka batho ba modimo ga bane molato ga bana molato le nna molato o ka gae molato mo bane ba ka mara koko ngwana a se gantši a ka napa a re wena motswadi ya ka o ntshwere ka pelo e be ba bone eng e leng gore ga e loke ge ba šala ba tlantšha mantšo a ntate Moreme ga ke itse le nna ne ke rata gore bana ba ka ba nne mo fatshe le nna ba mpotse taba gore mama re tsamaya ngaka tsoko e re botsa ka wena gore o ira 1 2 3 ne ke duma bjago bjano bana ba ka ga bana nako ya go nna le nna mo fatshe ke a ba duma ke a ba hloka alright taba ya tšhelete malome ka kapa o e botšišitša re koko o kry-a tšhelete ya gago ebile o kry-a le amoghalabo o dira eng ka yona ntate Moreme o dira eng ka yona motswadi yaka re phetha melato ntate Moreme lebile re tsholla disantanyana re reka disamente re le ka go foroma gobane ga re na mo re nnang ke nako ka e le sene bodulo koko ke nako e telele thata ntate Moreme ke agile ka mokeketo ke thurumo ya mokeketo alright ke nyaka go thuša tabeng ya bana ba gago mara re ka se bereke ba se gona go ka kgonagala gore ba boe ba tle mo lenanegong ka labone ga ke itse goba ke batho ba ba šomang o monnyano wa bereka ga ke itse wa latela mo gore a ka ira bjang bo sasa go na le o mongwe a tlang gae ke family yaka ena wa latela ngo na boletse gore o tlo tla nae bjano ka gore e bana bolela seke go ba bjago na ka tla nae lebaka ke gore meropa koko
mogalabola ga malefone list engwe telele kudu re nyaka go iša taba merupeng ya go kwagala re nyaka go iša taba merupeng re kwešiša gore re ya go kgopela eng go badimo bana ba gago ba hlokega gore ba tlefa a re nyake go nyakana le tshele merupeng re nyaka go nyaka tharollo merupeng wa ikwešiša koko ge e le gore bana ba re ge ba go lebeletše goba ge ba etswa ba ya ka ntle ba kry-a mantso a gore mokgekolo o ka re ke yena a re go batjang ba e bolele and then ge ba fetso e bolela a re tlotlhwa re ketimišana le dingaka tše dingwe gore wa ile bolela taba mokhuto re ya go nyaka gore taba ye re ka e fetša jwang re ka e lokiša jwang and then e kgone gore ka gare ga lapa e fele go be le tšwelopele o tlo kwa bohloko koko go godiša bana le kgono bana ba go tšhabe lapa le phumega moroba ene go godiša ngwana go boima go godiša ngwana a bua go tšhabe go boima go godiša setlogolo go sasa ge se go lebelela se go bone buele ka motho o mobe go boima ditori tše di tlang mo radiong matšatši a ke a di rata ka lebaka la gore di tla di ne le batho ba e leng gore ke ba latofatšwa ba kgone o ikarabela bua le wena o molatofatšwa o titlišitše bana ba swanetše batle ba re botse taba ya go kwagala ka gore ge go ka se be le taba ya go kwagala go sa itlo ba re wena o rekile moremi badimo ka se ba reke ene ge e le re tla dumela gore wena re go šireletše re tla be gona re tliša bothata ka gare ga lapa la gago gobane bana ba gago taba yeo ba ka se tsogile ba tlogetše go ikwa ene bana ba gago ba swanetše ba tsebe koko gore ge e le gore ge ba etswa ba ya ba porofiteng ba go hwetša maphelong a bona a gone gore lo tša bona di tlo loka ene ke nnete koko ba swere ka pelo gobane pelo ya gago ya baba gore bana ba ka batle go nna ene ke a sokola le nna ke ne malwetši yaka ene o ne bothata ka pelo ya gago gore bana ba gago wa e ba go tšhaba a go bjalo koko bjale ba swanetše batle ba bolele gore rena re bona bothata gomme e re itla mo go so re duma gore mme ge e le gore re go thuše le mo thušeng ka sa gore le sa gore and another thing moremi pele o ka tla tšwela pele bana ba koko ba swanetše ba tsebe gore ge e ka ba ke nnete koko pheko yeo ga e tsebe e šile ke ngaka yewe ge koko a ka robala yo no šale e hlakiša bona ka gore pheko ga e tshwane le lerapo fela la ge o fetša go ja menotlwana o no lahlela kua e tlo ba tlaiša e tlo ba senyetša maphelo so ba swanetše ba thušane le mokgekolo go netefatša gore pheko ye e feleletša e itšwa ka mo unless e le gore koko mohlomongwe a ke re go jwalo mohlomongwe unless e le gore koko pheko ye o te topetše yona mohlomongwe a gopotse ka mokgwa mongwe jwale e ya motlaba mara ge e ka ba ka nnete ruri ke pheko ye e leng gore ga ya tshwanela go ba ka lapeng la koko ka fase ga mabaka a rileng e sa tlo hlola mathata le ge koko a ka robala ke nnete jwale ba swantse ba thušane le yena go leka go kry-a tharollo ya mathata a ka mo lapeng la bobona ka labone koko o tla le lebotlelo leo le neng taola ka labone re ya go nyaka batho ba senotlelo ba ba latlhegetšeng ke taola bo bona and then re ya go nyaka bana ba gago ge ba se gona re tla bolela le bona ka founu ke maikarabelo a bona gore go thuša mma go bona wa ikwešiša koko leno ba le rile phoso la setle le pheko eo ra e bona gore ke e jwang ke e ka kang ka bogolo aowa ke pheko e kana ke pheko e kana o ile go tšeka re ga lebotlelo la mohutamang la cold drink la pina phata o ya okay pheko e ntate moremele ntate ka kapa pheko ye ke humane mo kgorwaneng mo o ile go mphekola ke rena ke fifetse ke apere botsho a di hlatswa ka leilane ge šono a di hlatswa ka leilane a di ntsha di anega
a o tsholla metsi a le ko ntle ga a tsholla metsi a le ko ntle ga no o tsholla le taola e nngwe ga e bone ema pele koko pele o tswela pele monna o tlile le ditaola tša gage ka mo lapeng la gago le e leng gore o be o sa le leswiswing la lehu a tla go phekolela ka lapeng la ne gago ke sa le leswiswing la lehu a tla mphekolela ka moga ka ntate Moreme na tswa ko a tswang teng ke a bona a tso phekola ga motho tsoko ga a tla mo tseleng a kopana le motho tsoko a mmotsa ka ge mokgalabi a ka robetse ke tabe e mo irileng gore a tla fete gaka koko ema pele gape o hlalositše gore motho wa ngaka wa šileng taola ke family ya bomogala ba gago jale nkane a ekwa lehu la motho wa gabo ko strateng ebile a etla go phekola ga ba go phekola o be a go phekola o apere diaparo tše ntsho tša go ilela mogala ba gago o bajwa ga a bitša ko wena ga a bitsa ke nna ntate ka kapa motho a biditše ngaka e kua strateng a etšea gore mogekulo o hlokofaletše ke monna ebile o ka re o a fokola gore ngaka e be e sa tsebe gore motho wa ga bo yona e le mogala ba ga go tlhokofetse na a sa itse ntate ka kapa ka gore o boletse ga a fitlha a re na nne ke sa itse ke utlwa ka motho tsoko mo tseleng a mpotsa ne ke feta o ra re ka re nna ke ngaka mo familing ge go ne lehu ke swanetse ke no kuka ditaola ke ye ka malapeng a batho ke re ke no kwa lehu bale ke tlile le dipheko bale ke re ke go phekole a wa ntate Moreme ngaka tsoko ye ne e tswela ko itswelang teng ka taola tse wae a etswa moatswang a sa ye mo a yang a emišwa tsileng ba mmotša re ka kua mmangwe robetše a etla le ditaola ga a fitlha ebile le phekolana go bontšha gore ba le prepared ebile o swerile leilane le nna a sa le tshwara o le kgopetse go motho tsoko gane ga botse kokopo a bona batho tsoko ba re tlo ba nyaka motho tsoko o a mo neya a hlatswa taola tsela koko batho ba ba gatlhana nako mang ka gore ke gape mo re bolela ka gore ke dilo tša letšatši dilo tše ene wena ka lapeng la gago batho ba tsena buang a kere ge re tlhokofaletšwe santse ba ka gae be bona ba reng bo nyaka ngaka fa le yela e emišitšwe tseleng e tlišitšwe ka gae go kgopetšwe leilane le tlile ka gae le ditaola di sa hlatswetšwa gona mo lapele ga mohlologane ntate Moreme ne le kgale monna o a hlokofetse ga tletla a feta mo a itswela kwa itswelang a tso phekola ngaka tso mara koko o ile ba sa apere diaparo tša go ilela ke mokwa ga botse bo sa iletše koko ne ke sa iletse ke apere botso alright koko o ngaka kere ntate go bua le go ka kwa gore o mongwe wa geno modimo o mo gopotse o ka tšea ditaola wena wa ya ga gage a wa ntate Moreme ngaka tsokoe ne sena bothata ne iphetela e tlile ka go utlwa ge ba re mokgalabi a ka o hlokofetse a sa itse bjano go tshwentse motho tsoko a re a mphekole nna ke a lwala motho tsoko kwa ka mo lapeng la gago motho ke morwedi yago ke morwago ke motho tsoko ntate ka kapa le ntate Moreme koko motho tsoko ga o tsebile jwa motho tsoko gore wena o a lwala nna le nna ntate Moreme motho tsoko nna le nna ka ge ke fokola mara jwale koko o nyaka thuso mara le ba ka gae o no ba bitša go motho tsoko motho tsoko a moreileng a re a mphekole ke mmatswale okay ke mmatswale o moreile a re mo phekole o a fokola ene mara ditaola di a ilelwa ka gore le ge mohlho mongwe o feta o ekwa gore ba re ka mola ke ka ga Moremi ke family tša gago mohlho mongwe o tswa meberekong ya gago ye beng e go gapeletša gore o tsamaye le dilo tša gago tša bongaka ke nagana gore ge o e topa mo tseleng o swanetse o iše dilo tše and then o tle o bee lebaka la gabotse la gore o iše matshedišo o ye go gata molato wa lehu o o kweleng mo tseleng jwale ngaka ena pele eno phephoga le ditaola tše ge mmatswale a šalela a botša ngaka ye gore nko phekole makoti ga a phela gabotse
mmatswale o be a tseba jwang gore motho o swere ditaola ka gore ditaola eno ba mokotlano monnyane wa go šala ka koloing ge motho a tsena ka lapeng na le ka maotwa a tsamaya a namela di-taxi na a di tshwere ka beke mmatswale o tsebile jwang gore ngaka tsoko o swere ditaola ka mo pekeng wa itseng tate moreme a kere ke family ya gage jwale wae ge monno a hlokofetse a paletse ko go mmotsa ba tseba re ko wa family motlho mongwe a ka thuša ka go beya matšwa le go thega ditopo jwale ka ngaka awa o latotsa re ga a itse ge go hlokofetswe aowa moroka o botša gore nkane mmatswalago a feitše go botša ngaka ye ka lehu la morwage ga ke itseng tate ka kapa alright koko ngaka tsoko e go phekotše e go boditše gore bothata ba gago ke eng o mpoditse gore bothata ba ka ke tshwantswe ke hlabe pudi mokgalabje a ka o tlogile a sena le kgeso ke tshwantswe ke hlabe pudi yeo ke tseye letlalo la teng ko lefega ko ga mmatswale mo sehlareng a tla le bone lekgeswa leo la gage leo mme ra re o sepetse ka lekgeswa gwa re nna kare nna bjano nka se ke ka hlaba ke le o motsho ka tsholla madi o ka re ke tlo pallo so monna wo wa ngaka ga botse go ra gore le leilane le ke mmatswalago wa mothušitšeng go le hwetša gore a tla a hlatswe taola je ke a bona ntate ka kapa ka gore nna nne ke itwalela ke le molwetse mo di a boa mmatswale o robetse ntate moreme wa bona mmatswaleng ke ba sa phela ba tlo re botsa re ba gahlane ka ile ngaka tsoko le ngaka tsoko ye e robetse le ngaka tsoko e robetse ke di family wena makoko o tsebile le hula ngaka ye o le tsebile le fitile goba o ile wa lekwa e sa le nako wa kgona go ya polokong ke le utlwile go fitile gore ngaka tsoko e robetse jwale koko ngaka tsoko e le wa family a o tsebe gore ngaka tsoko ko wa gamang awa nna ke itse ntate ka kapa le ntate moreme koko family tša gago ke tša gamang bo itse family ya ka ya bogadi ba ka bona ba itse gore ngaka tsoko ke a ko kae ke fane sa gage ke ma ka gore ba mo itse ke family ya bona oya ga botse go ra gore koko go ndwale ge o tloga mo o ya go re nyakela fane ya ngaka tsoko ye nka e nyaka ntate and then senotlelo re a se tseba senotlelo re a se tseba go ne le batho ba bantši ba re ba tsebang senotlelo ba tla re thuša go kry-a family ya bomonno ge e ka ba motlho mongwe mosadi ya ngaka eo o sa le gona ba tla re botsa gore bona ga senke ba kopana le taba ya gore taola ya mogala be itimetse goba go diegileng ntate moremele ntate ka kapa no re lebogile ge e ka tswa ka mogaka nka thaba nka leboga ka gore e tlo ntirela bothata no re tlo go thuša koko a kere ke a leboga tate ka kapa tate moremele no re a leboga malefotsoko tloša kuku di-headset mo moprofeta tsoko kuku wa e rata tsoko no magageshu ke lebogile kudu thego ya lena le re ga le bolele motho ka leina awa koko a re ba ka gae ba ka gae o ne o bolela gore morwedi yake ga ba ke skete mara le mmatswala go ganne ka yena o ulwetse gore motho tsoko a botša ngaka tsoko a di bolele koko re a leboga koko wa gore le tlo thušega koko laelana le bona moroka ba theletše ke a le leboga batheeletši ba motse community radio station ka dikgokaganyong tša le ya gore leboga thego ya lena ya ka mehla le ka matšatši ke lebogile kudu magagešo re a leboga motheeletši wa motse community radio gona fa le gona 96